A keta di? N be jaŋ ne, a be ɲaadii? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, koridaa. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali yaa bee le to. Haa, biriŋ Koyina fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to? 56 branches moo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii yaa bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo, jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri ali ye le, daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa, i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto ali ye jee. Haa, wo moo wo diyaata, haa. A felenta, ɲiŋ wo ka, niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, abaraka baa. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. Abaraka. When mi touch down, better broke down. With Gamtel G Fiber, now you can enjoy super fast internet in gigabytes. G Fiber is affordable, stable, secured, and accessible to homes, businesses, and enterprises. With Gamtel G Fiber, the future is speed. Gamtel, creating a brighter future in communication. That's how she became mine and see the Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three, or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464 838. WhatsApp us on 3259220. Or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. In communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, yaay boroom. Nijaay, saako maalo bi jeex na te diwlin bi jeex na, dama am pour dem marché. Ah, Pape, dégg nga li ndaw si wax de. Léegi nag dimbali ma rek nga lebal ma benn bidon diwlin ak benn saaku maalo. Soo ci mënee boole soble sax nga boole ko ci. Sama doom Lamine su yónnee xaalis bi rek ma fay la sa xaalis. Non, boutique diwlin moom mënuma la koo lebal, parce que doo ma dee fay on time, loolu moo tax mënuma laa lebal. Dad, yow sa doom bi fan la nekk? Sama doom mu ngi Angleterre. Angleterre? Dad, xanaa yow yëguloo Balu service? Ku ko am, fu waay mun a nekk si àdduna bi, mën na laa yónnee ndugg si nu gaaw te amul benn jafe-jafe. Amul ne rate bi dafa poor. Te xoolal, soble, diwlin, maalo, pompiteer ak li ñu mel, sooy yegg baluwo.com di nga ko am. Gis nga, ku bëgg a jëfandikoo Baluwo service bi, dugal sa Play Store nga type baluwo.com, downloadal app bi nga jëfandikoo ko ci nu mu gën a gaawee. Yaara ɲiŋ la domoroo ka diyaa teŋ. Boy, jaŋ noŋ CK's Restaurant. Saayiŋ n na kuwo bee niŋ n na dimbayaa le, niŋ n be domoroo ke la jaŋ noŋ. Domoroo seneyaata, a diyaata, topotooroo fanaŋ kendemaa bi jee. Luŋ 15 taamalaa, a bee ka domoroo ke jaŋ ne. A dii maŋ daŋ wo la de. Take away bi jee le, aniŋ fanaŋ ka a fadi jaŋ i konoo ye faa. I ka a fo miŋ ne ko pastry aniŋ bakery, i ko wo fanaŋ bee ka a le. Birthday loŋ baŋ, conference loŋ baŋ, workshop loŋ baŋ, i ye feŋ wo feŋ diŋ loŋ duniyaa kono. Domoroo betemaa, ɲiŋ loŋ international ti wo daa, number one. A maŋ ke i be a domo la jaŋ dammaŋ. I si a domo jaŋ, i si a tara i yaa. Haa, wo mu kuu bandiŋ. Haa, saayiŋ n na kuwo bee. Si a futandi. Woto saayiŋ n na kuwo bee mu CK's Restaurant. Nte fanaŋ jaŋ ne mu n yaa ti, niŋ i maŋ ke doroŋ n bi jaŋ. A banta. CK's Restaurant, known for best quality food and customer satisfaction. We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. Assalamu alaikum, baadiŋolu. M be alu bee bisimilaahi la n na baadiŋyaa kacaa to ko lookuŋ wo lookuŋ ka ke ali ye ɲaameŋ, nte niŋ n na co-host-olu, Sali Jobe aniŋ Jenaba Konate, m be alu bee bisimilaahi la programoo to, aniŋ Alhaji Bora. Bii duŋ Mohamed, a buloo mutata le bii, a maŋ naa noo. Janniŋ m be duŋ na programoo kono, ko n ka a ke ɲaameŋ rek, lookuŋ wo lookuŋ n na partner fo n si itolu fanaŋ tentu ŋa i jayi, because programoo futata daa wo daa, itolu le ye a tinna. Bel Akwa, itolu fanaŋ m be a fo la ye abaraka, aniŋ CK Restaurant, Yuna EJ Investment, Baluwo, Gamtel, Gamcel, m be a fo la i ko ye abaraka baake, aniŋ Milky la time bula jee lookuŋ wo lookuŋ. I ka sii, i ka n na ɲiŋ programoo follow, atolu fanaŋ m be a fo la le ko ali abaraka baake, n te diyaamu la noo, m maŋ ali tentu, m maŋ ali jayi, ali abaraka baake. Sali, bituŋ ŋa ali bee bula, ali niŋ jiibendilaa la ɲoo kontoŋ, ko di? Abaraka. Tey nag Bora moom moo nekk benn ñebbe si biir cin. Waaw, gis nga. Ñun ñetti jigéen ñoo ko wër fii nii. Man maa nekk benn ñebbe si biir cin de, kon. Waaw. Ñu war a tiba ñebbe bi de, dem na ba ñett. Waaw, génne sa loxo bi foofu. Sa mic bi. Fan? Non, non, mic bi nekkul dama ko doppa di. Waaw, xam naa, waaye comme soo ko laalee dafa scratch. Xam nga yow. Kan moo la wax loolu dafa scratch? Mic yoo xam ne bii ñoo gën a sonn. Ma noppali. Mic bi depuis 19 combolo. Ñun de suñ mic yi xam naa si dara de, sonnut. Waaw. Michael. Billahi wallahi Kasa ɲiŋ Michael keebaayaata le di. Ntolu la Michael. Michael keebaayaata le. That's the truth. That's the bottom line. Nuyu naa la, benn ñebbe si biir cin. Non, alhamdulillah, baax na. Waaw, ma nuyu Jeynaba tamit, di nuyu képp ku ñoo seetaan, Baadiyaa Kacaa la dellu si waat nen. Bora, comme kii di ko waxee rek, Mohamed tey munta ñëw. Man it last Saturday ñëwuma woon, waaye sun gaay yi moom, su kenn ñëwutee sax, dañ dee still make sure ñu def programme bi mu live li, su ko defee yéen foo leen munta nekk ngeen mun koo enjoy. Tey nag amal nañ leen topic bu am solo. Sun gaay yi tamit ñoom Omar, Mustapha, Jeynaba, Marie Thérèse, gërëm nañ leen ñoom it si jàppa bu ñu dee jàppa si programme bi pour ñu isil leen ko saa su ne. So, defal caméra seen kaw, nit ñi gis. Stay tuned and enjoy the program. Waaw, loolu fu mu am. Bismillah programme o kono. Nte be moolu kontoŋ na le foloo, because farloo le mu aniŋ waajiboo fo i si i la sponsors, minnu ka i la programme sponsor fanaŋ. Kuu buka ke kenseŋ ti, because hadamadiŋo niŋ i be kuwo kono, i niŋ minnu mu, i maŋ ɲaŋ na ɲina la wolu la. So, programme mu programme le ti, bari programme alone kana a faŋ balundi noo la. Dumuna dundal boppam. Kuraŋo le ka joo, matériel le ka saŋ, moolu le fanaŋ. Moo buka dookuu laa joo, bari i ka moolu le fanaŋ seddal xool, i ka ntelu moo wo moo bi jaŋ. At least i la taa niŋ naa niŋ i la haaju mesendiŋolu i be ke la ɲaamiŋ. Wolu le ka soto jaŋ. So, Yona ɲolu, m be Yuna, m be kontoŋ na baake, ka taa EJ ɲolu, fonko CK's Restaurant niŋ CK's Creation, minnu ka karloo ke aniŋ restaurant be minnu bulu. Miŋ keta Ajaratu Mbakutu Binta Konte ti Atlanta, Atlanta, Georgia. Gambia diŋo le mu, a wuluuta Kombo Faraba le, mansa diŋo le mu a ti, mansa musoo le mu a ti. A baa mu jula musoo le ti, a faa mu. Loolu yëpp léegi fans yi xam nañ ko. Non, non. Su fekkee sax gars yi xam nañ ko, wala xamul. Xam nga man façon nit laa. Yow mii sax soo ma defee xéewal, nga defal ma teranga. Aduna fu ma munta taxaw. No, no, it's not going to be a problem. Nte ŋa wo taa wo taa le. Whether it's Keri Fatu, or not Kër Fatou. Léegi lu tax yow man teraangal naa la? No, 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 because xam nga nit. Serekunda la dëkk. Déedéet, déedéet. Man keroog fii laa la waxal, ma ne ko Sari, you have so many quality in you. Waaye am na benn time nga ne ma non-entity laa woon. Waaw, waaw, xam nga, because soo buggee compare yow sa level to my level of knowledge, in that way I will call you a non-entity. So, soo buggee compare sa boppa si man. Yes. Xam nga, man maa ngi ñëw rek. Bala ma fee wax. Man, to some people, xaaral ma wax la, so to some people, Bora xamul dara. Lii yëpp si caaxaan la. Dof sax moo lay gis mu ne kii xamul dara. Man xam naa lu ngay def nii, su fekkee nit saabu du dee fóot boppam. Moo bugga fa njëy. Ñaata jànq ñoo mun sol, ñu ngi si mbedde. Am neen bayre. Kon suñ toogee fii, soo moytul dinañ dem court. So mun nga sa liggéey du fii. Ñun yëpp si place lañ ko dooree. Yaa ngi si FM station, man tam si FM station laa ko dooree, ma ñëw fii Paradise FM. From there ma dem to Mediamatic. Foofu laa commencé di produce video. Mbaakutu léegi sa bopp ngay. Non, non, xaaral maa ngi ñëw rek. Xam nga lu ma lay waxee ni, affaire mbaakutu su ma ko dee waxee du ma dee bugg a caaxaan si mbaakutu. Yes, because mbaakutu nekkut Bora rek la, a maŋ ke Ayaanoo nte dammaŋ ne. I ye a loŋ Gambia loŋ, but niŋ Gambia te, ŋa a je le Nigeria, Senegal dulaalu to, i la moolu minnu ye a loŋ ko i ka i la moolu maakoyi, i ka medialu maakoyi, i ka Gambia diŋolu maakoyi. Gambianu i ka i worship le, i buka, m maŋ a fo ka i worship ko Ala, bari i ka i la juu dii i la le, i ye i respect. Mbaakutu bii miŋ be a bulu la, niŋ a diyaata a te restaurant yele la jaŋ, a te karandulaa yele la jaŋ. A ye kodoo miŋ soto a be a domo la le, a dammaŋ. Bari a ye businessoo le yele jaŋ, a ye moolu employ. A ye advertisementoo dii ntelu fanaŋ na jaŋ ne, pour ɲiŋ m be baluu ɲoo la moo kaŋ. She is not selfish. So nte a ye miŋ ke nte ye secretly aniŋ openly, a ye miŋ ke nte ye. Niŋ nte siita daa wo daa, nte te Mbaakutu joo noo la. Mandinkoolu ka miŋ fo le, ɲiiɲaa te joori suu, bari a be tentu suu le. I te a fo noo la moo ye ko m be i joo la, bari i ka a fo a ye le a baraka, moo maŋ fo wo la. So obviously, kuu kiliŋ ne ye Gambianoolu batandi out of joke. Gambianoolu maŋ i la moo kendoolu, i maŋ i loŋ. Gambianoolu maŋ kaawa i la moo kendoolu ma. Niŋ i ye a je n ka a fo ko Senegal, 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 they are proud of one another. Bon, nte le, niŋ Sali lafita ka taa santo doroŋ, ñu jas tànka bi mu daanu. Niŋ moo la, walla niŋ Sali siita jaŋ, Sali sax a ka kuu faŋ ne, i sunkuntindiŋ je, man Sali mii sax bugguma ko. A tara a maŋ feŋ ne ke i la. Muŋ ne keta, because Sali is doing her work, moolu be a praise kaŋ, wo le maŋ diyaa ite ye. Gambianoo maŋ lafi i ye a la fellow Gambianoo praise. Gambianoo maŋ lafi i ye a la fellow Gambianoo ye a compliment, a ye miŋ ke. So obviously, nte te Mbaakutu joo noo la, bari a ye miŋ ke n ye hani ɲiŋ 11 Max, fo 10 Max loŋ ba, ɲiŋ 11 Pro miŋ, nte ka a fo a ye le 13 Pro, na ɲiŋ. But you don't have 11 Pro. No, bari moo miŋ ye ɲiŋ dii i la. Moo miŋ ye ɲiŋ dii i la, ɲiŋ fuunoo be jii la Gambia miŋ na, a fanta dolaaroo kodoo miŋ na, moo miŋ ye ɲiŋ dii i la, a si feŋ dii i la le more than this. Haara, Bora, loo moo bëgg a wax, da nga am 11 Pro lii? Kan? Yow. Am naa lu ëpp 11 Pro. Loo am? Mbaakutu. Parce que 11 Pro fu mu doon jógee, Mbaakutu foofu la nekk. So Mbaakutu war a. Neex na ba neexul, tey, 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 su ma paree, suma diggante ak suma bàmmeel, tey, su ma paree Mbaakutu, ma ne ko moto laa bëgg, dinaa ko am. Ñàkk suma. Waaw. Because saayiŋ miŋ be ke ɲaa siyaata motoo ti le, mobile bii bu ees bii, suŋ la waxee ɲaata la dee jar. Ak miŋ too ti Western Union olu feeto fatoo miŋ na, samatoolu miŋ na. Nte la buŋ kono niŋ n na samatoo doolu je ka sila le. 10,000 plus loŋ. 15,000 plus. Musoo moo miŋ ka sika, nte hani baadee dulaa m be a jayi la. Niŋ wo maŋ diyaa Gambia miŋ ye, i ye taa left, I go right. Ok, a baraka baake, a baraka. Jeneba. Bora, a baraka. A baraka. Nte niŋ Mohamed daa ye a kata ntelu ye le, a daa be a kata kaŋ ntelu ye le. A baraka baake. Mbi nte faŋ faŋ maŋ ke a faŋ ka taa Central Bank ka loan faŋ taa jee. Tooɲaa le, a baraka. Yes. Aduŋ ñu, yes. A ye kunewo fandi alitelu ye le tep. A ye a naa hani bii ali be wo le duŋ kaŋ. Okay. Because every show Sali ka taa fuka jee, a ye i la saŋayaa kuu a ye a duŋ. Alhaji Bora, Mbaakutu, a maŋ ke a kiiti doroŋ ne, a maŋ ke a ke doroŋ ne, Mbaakutu ka Gambia diŋolu bee le maakoyi. Nte, a ye kuluŋ saŋ musoolu ye kaatoo. Haa, a baraka baake. Nte be a fo la le. Nte be a fo la le. Haa. Nte be a fo la le. A baraka baake. Assalamu alaikum, baadiŋolu. M be ali kontoŋ na baadiŋyaa kacaa to, ko n ka a ke ali ɲaameŋ sibiti wo sibiti. Kutu konte jula. M be bantala bankoo kaŋ, m be i bee kontoŋ na. M be n na sponsor fanaŋ kontoŋ na, aniŋ n na partner Bella Aqua, miŋ ye a loŋ ko every week, every day ka jiyo naati moolu ye jaŋ ne, ntolu ka wo dammaa le miŋ jaŋ. M buka jiyo dammaa miŋ, n ka juice fanaŋ miŋ. Juice baa, juice fanaŋ, juice fanaŋ. Niŋ ko n ka wo dammaa le miŋ, mistake. Restaurant, a ɲanta Pakutu Konte. A fanaŋ ka wo naati jaŋ ne every week. Anduŋ EJ Investment fanaŋ bi jee, Balu Yona fanaŋ bi jee, Gamtel, Gamcel, i bee bi jaŋ, i bee ye buloo bula programme kono. So, m be a fo la ali abaraka. Thank you very much. Jeenaba Sali, ali la kontondiroo ɲiiɲaata Alhaji Bora. Bii duŋ, kacaa kummaayaariŋ baa, ŋa wo le soto ali ye. Comme n ka a ke ɲaameŋ doroŋ, lookuŋ wo lookuŋ, baadiŋyaa kacaa, n ka topikoolu naa fee miŋ ye a loŋ ko a be kaŋ na ka moolu karandi. Moo jamaa le be karaŋ na jee. So, Sali, Alhaji Bora, bii ŋa miŋ soto, wo lem, n ka moolu je le, i niŋ moo ye tara kanoo la, i ka a maarii, i lafita a la kodoo doroŋ ne la, i ka a maarii la kodoo doroŋ ne domo. Wo ye a tara ite maŋ lafi a la. I maŋ lafi a la puru ka futuu a ye. Like, for example, ŋa scene doo je jaŋ ne, ŋa kee je le, paabiriŋo je le, not, a maŋ ke comme, m batu n kana a fo paabiriŋo. Ŋa kee je le doroŋ, a be, i ye a moyi baŋ fo i ye a je. Aniŋ dindiŋo be finti kaŋ. Wo ke la problème ti, kana interrupt niŋ m be diyaamoo la, please. No, hani m maŋ a loŋ. Okay. Because ntelu, we coming to put more emphasis on that. So we need clarification. Aniŋ sunkutundiŋo, i bee be maafaŋ kiliŋ ne, so i be finti kaŋ, i be kanoo la. So i be kanoo la, so paabi ɲiŋ fanaŋ na diŋ kambaanoo, a taata aniŋ sunkutundiŋo ye ɲoo je. Ate fanaŋ niŋ wo be kanoo la, fo kee ɲiŋ ye a ke, Ala ye a ke, kambandiŋo ɲiŋ, a diŋo ɲiŋ, a dinkee ɲiŋ lafita ka kee ɲiŋ, a lafita ka sunkutundiŋo ɲiŋ futuu. So kabiriŋ a ko a be a futuu la, a faamaa maŋ soŋ. So diyaamoo siyaata, diyaamoo siyaata, moolu ye a fo la, muŋ na ɲiŋ ko a be ɲiŋ futuu la, i maŋ soŋ. Bari wo ye a tara kuu le tambita sunkutundiŋo ɲiŋ niŋ a faamaa fanaŋ teema. Bari faamaa ɲiŋ, a maŋ wo fo, a la musoolu maŋ a loŋ, moo maŋ a loŋ, secret lo ate niŋ musundiŋo ɲiŋ doroŋ teema. Dindiŋo ɲiŋ fanaŋ maŋ a loŋ, dindiŋo be a fo la, haa, niŋ i maŋ soŋ ka futuwo siti n niŋ ɲiŋ sunkutoo teema, nte ŋa a kanu le, m be taa imaamoolu yaa. Ŋa futuwo ɲiŋ ŋa a siti jee. N na jiibendilaa fanaŋ be ɲininkaa la fo wo, a right le fanaŋ baŋ, fo kambaanoo ɲiŋ, fo paabi ɲanta ka tooɲaa fo a ye le baŋ, fo a right le puru dindiŋo ɲiŋ, puru a ye sunkutoo ɲiŋ futuu, wo maŋ ke kasi ti. Sali, atolu fanaŋ, ali ye miŋ loŋ, ali ye a fayi kacaa ɲiŋ kono. Waaw, topic bi am na solo lool. Comme ni nga ko waxee rek, mu nekk lan moo tax tey si jamono buñ nekk nii, nit yi dee génna te duñ dee buggante, fekk xaalis lañ dee toppante. Si kaw loolu tam nga explain topic of benn jigéen mu doon génna benn waay boo xam ne moroomi papaam la. Léegi, seen diggante yàqu, mu ñëw dajee beneen góor génna moom, fekk góor boobu noonu mooy doomi ki mu doon génnal. So mu bugga koo takka, papa bi nanguwut. Léegi ndax papa bi war naa mun a wax doomam ne, kii soo gisee bugguma nga takka ko, suma jànq la woon? Ndax doom bi tamit papaam mu ngi ko tere pour bu mu sëy ak moom, war naa mun a investigate lan moo tax ba papaam bugut, muy dem to an extent ne dafa wax imaam yi pour ñu ñëw takka ko? Loolu mooy topic bi daal. Pour xale bi takka. Waaw, so kan moo war a wax dëgg bi daal? Paa bi moo war a wax, doom baa war a wax, ndax góor baa war a bàyyi? Waaw. So ñu bàyyi Bora wax. Làmmiñam baa ngi essayer. Waaw, Sali wax na ko ci olof. Foog naa léegi moom ñu ñoo seetaan ñëpp understand nañu, waaw. Nte naŋo maŋ tara ŋaɲaa kaŋ. Yoo, abaraka baake atelu moo fuloo meŋ ye ɲiŋ kumoo naati jaŋ. Nte ka kacaa daamuta daameŋ na, i la topic foloo. I ko moo niŋ moo doolu ka tara kanoo la. I ka tara i bulu kono feŋo domo kaŋ, a ka tara i ŋaniyoo te. Niŋ i ye a moyi wo lemu ɲiŋ ti ko i ŋaniyoo te, i maŋ i kanu. Kaatu niŋ i ye moo kanu, i ka a ŋaniya kuu jamaa le. I fanaŋ ka a ŋaniya i faŋo la. M maŋ a fo i ye i faŋ dii a la, a ye i tuluŋ. Bari i fanaŋ ka a fo a ye ko n fanaŋ fele n niŋ i ye kanu, n niŋ i ye tara ɲoo bulu. Yoo, i ye a loŋ kuwo bee taata a naata, a la ɲiŋ ye miŋ futu, wo le ɲiŋ ti ko kanoo kono ɲoo, ka i nukuŋ ɲoo ma. Niŋ i ye a moyi kanoo daa wo daa, wo le ɲiŋ ti ko moo fula be lafiriŋ ɲoo la. Bari niŋ kiliŋ lafita kiliŋ na, kiliŋ maŋ lafi kiliŋ na, kiliŋ ka kiliŋ neenee, a ka a ɲaa kuu, a ka a miira niŋ joo ɲaa be bootoo le kono. Wo nte kanu ti, ko mu ɲoo ketoo le ti, aniŋ ɲoo neenewo. I ye a loŋ, m be jaŋ ne. Niŋ a ye a tara ko i maŋ lafi moo la, nte ka wo fo moo bee le ye. A diminta le, moo maŋ ke toolee ti. I maŋ moo danka wo la. A maŋ ke moolu mu dinkuruŋ ne ti, walla haa kataa le be moolu la. I ye moo wo moo ndiŋ je duniyaa kono, a ka kuu ke interest le kamma. Bari interest doolu fanaŋ bi jee, wolu maŋ beteyaa. Bari moo miŋ ye a je a ko i ye ko nte lafita i la le. Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, puru ɲiŋ kamma, saama siniŋ niŋ i ye better future build, ŋa better life build, ŋa futuu. A ka a la kodoo sika, a ka a dii i la, a ka i maakoyi, a ka i sutura. Because muŋ na doolu bi jee relation o kono, i ka moo fund, i ka funding ke, i ka moo maakoyi. Because niŋ a maŋ i maakoyi, kee doolu minnu bi naa i be a dii la i la, i maŋ taa a dii la free of charge. Moo doolu bi jee one night stand, wolu be a dii la i la wolu. Moo doolu bi jee wolu be a dii la i la le puru i niŋ i ye laa walla i ye i loŋ musoo ti. So niŋ i ye a je relation o kono, i niŋ moo be relation o la, a ye i kanu, a ye a la haata, a ye a yele. A ka a la kodoo sika, a ka a dii i la. A ka a la article sika ka a dii i la, mobileolu be saŋ na. A maŋ ke ko i ye a danka le. A maŋ ke ko moolu ka, i ye a loŋ musoolu faŋolu ka miŋ ke, i kana i moyi le diŋ kuruŋo lemu. A baa niŋ a faa bi jee, a maŋ a dii wolu la, a ka a dii nte la. The best i ɲanta miŋ ke la, a fo a ye, haa, kaari, nte de tooɲaa, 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 m maŋ i koŋ de. Bari comme ça relationship o niŋ i ye tara ɲoo bulu, a te ke noo la. Bari niŋ a ye a tara ko i la kodoo, i si a dii, i si a ke noo i la haajoo ti, walla i ye a maabo, i ye a dii i baa niŋ i faa la. Fine. Bari moo doo bi jee a be kodoo dii ke ite la, wo ye miŋ ke a baa niŋ a faa ye, ite faŋ la moolu moo talanteo ke i baa niŋ i faa ye. Kaatu musoo i te a sindi noo la. Kewo ka a la barakoo yitandi miŋ to la, a ka a yitandi i la le ko, I'm not a useless man. Niŋ nte ŋa i futuu, ŋa i sindi, I will continue in the same thing. M be wo le ke la. Niŋ i niŋ moo be kanoo la, i maŋ a kanu, a fo a ye m maŋ i kanu, kana a la kodoo taa. Nte wo ka nte dimiŋ baake le, because n nene be dulaa to le, ŋa musoo moyi, ŋa ɲiŋ musoo loŋ na. A ka a kafu ɲoo ye, kaari de a lafita n na le, a be tubaabuduu. A ko a be ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke la n ɲe le teŋ niŋ teŋ. A ko a ye bari he, n niŋ moo le ye a fo, bari m maŋ lafi a la de. Ɲiŋ doo barata he a la kodoo taa. Ɲiŋ tubaabudunkoolu toolewo le mu ɲinnu ti, ɲinnu ye a mira musoo musu be bula la a nooma. No, moo doolu be tubaabuduu, wolu lafita musu kendoolu la. A maŋ ke moo wo moo fanaŋ be tubaabuduu, a kuntaŋyaata le. A maŋ ke moo wo moo be tubaabuduu, a maŋ lafi ka fayida soto walla fulaa fayida. A ye wo fo a kafuɲoomaa ye. Biriŋ i pareeta a kafuɲoomaa ko a ye niŋ toloŋ de m be a la kodoo domo la. N ko a ye musoo a ko ɲaŋ na, n ko a ye ali kana ɲoo duŋ kuu jawoo to. Niŋ i maŋ lafi moo la, a diminta le. Kana a la kodoo taa. Bari jee ka moo je le i niŋ moo be relationship o la. A diminta le de. A ye a tara ko a niŋ moo be kanoo la banta, a ye miŋ kanu. Niŋ wo lafita boxer la, a ka naa ite le daani kodoo la, a ye taa saŋ, a ye a dii a la. Niŋ wo saasaata, a ka kodoo taa ite le bulu, a ye wo samba faramasiŋo to. Niŋ wo lafita mobiloo la, a ka ite daani, a ka a fo n na mobiloo bulata jio le kono. Fo saŋ wo saŋ ite la mobiloo be tu la bula la jio le kono baŋ? Ite ko i ye mobiloo saŋ i la kambaanoo ye, i ye mobiloo saŋ i la kambaanoo la sister ye, i ye mobiloo saŋ i la kambaanoo baamaa ye. Moo doolu bi jee ka miŋ ke a maŋ beteyaa, niŋ i ye a loŋ ko i ye miŋ kanu i niŋ wo be ɲoo la, feŋ te wo bulu. I ka taa moo doo le muta pour to outsource their boyfriend's family member. I ye a loŋ a maŋ beteyaa, niŋ i ye a je musu jamaa bi jee ka problemoo soto. Ɲiŋ set up-iŋ bee, niŋ i ye a je some men ka hame ka musoo doolu set up, ka i la ŋayiboo laa duniyaa kono, ka i la haajoolu tiɲaa, ka koleyaa kuwolu laa i kaŋ, ɲiŋ siifaalu le ka a saabu. Alitelu miŋ bee be laariŋ jaŋ siiriŋ jaŋ, ŋa kuuta n faŋ na bii. Niŋ Sali be America walla a be dulaa doo to bii, a ye nte je bii, a ko a lafita nte la. Nte niŋ Sali be futuu la, a ye a tara sunkutoo be n bulu Gambia jaŋ. Sali ye a la dookuwo bee sika a ye a dii n na. Sali ka financial, a ka kuwo bee ke. Nte ka taa Sali la kodoo sika, n ka a dii wo sunkutoo la, n ka kuwo bee ke. Ŋa naa, ŋa Sali bula jee, ŋa taa wo futuu. I ye a loŋ a maŋ diyaa. N ɲanta a yitandi la Sali la le ko nte maŋ tara i nooma because ka taa America. Niŋ n maŋ lafi Sali la, ŋa a bula jee, niŋ n bi taa America, Ala be n samba la le. Bari i kana a mine ka sunkutundiŋ la, ali ka moolu la kodoo bee domo, ali kana a loo Ala maŋ karoo safee, Yàlla bindul suñu faar. Ite maŋ lafi miŋ na, Ala ye wo safee le, ite maŋ lafi moo miŋ na, Ala maŋ ali teemoo safee. Woto Ala ye wo kodi domoo fanaŋ safee ali teema. Fo duŋ muŋ Ala siifaa le be keeriŋ? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ ali be kanoo la doroŋ, in the first place, moo ko i lafita i la, i maŋ lafi a la, bula. But I am coming to men too. Kewolu fanaŋ, let them stop that. Do not use money people to love you. Love is feŋ ne miŋ ye a loŋ ko natural loŋ. Kanoo, ɲaako maŋ ɲaŋ ko moo kanuntu moo la, bari mansa tallaa la kanoo ɲoŋ te. Hey, nte to minnu ka miŋ fo, yóbbu ko si seriɲaa doo kuu, a doo kuu, tafas, a bee buka mee, a bee is just temporal injury time. Bari niŋ Ala ye moo fuloolu, Ala ye a lafindi ɲoo la, wo le ye fisa. Bari Gambia koditiyolu fanaŋ ka a tara moolu be la relationship, better relationship kono, sweet relationship, i ye kodoo use, i ye motoo use, i ye koridaa use, i ye promises ke jee. Aduŋ saayiŋ sunkutindiŋolu promises le ka i batandi. Bari ite maŋ a loŋ, i be daamiŋ, i ye wolu toloŋ. I maŋ taa daamiŋ, i maŋ jee loŋ. Niŋ ɲiŋ naata luŋ meŋ na, a ye loŋ musoo ti, a ye i samba sanji kiliŋ fula to, a ye i bula. A ye taa moo doo fanaŋ je. Jaŋ moo doolu bi jee ka moolu hemem le, using their money. Niŋ a ye ite sindi sanji kiliŋ fula saba, a ye ite ignore, a ye taa moo doo nooma. So n lafita ka miŋ fo moolu ye, let them stop using their money for people to love them. Niŋ nte fanaŋ ko n lafita i la, i maŋ lafi n na, do not take my money from me and use it whilst you don't love me. A maŋ beteyaa. Niŋ i ye miŋ soto i faŋo le ye a ti. I will not forgive you and the person will not forgive you. N bi naa ɲiŋ pointoo doo to, maybe part doo la. Sali, aca ñu dem. Waaw, waxtaan bi am na solo lool. Ndig Bora lu mu fi wax yëpp dëgg la. Gis nga wërsëg, Yàlla moo ko amee. Te nit ki sooy dugga si nit, da nga war a dugga genuinely. Nga ne dama fi dugga pour build family ak yow, pour grow ak yow. Understand nga? So, su dee ne da ngaa nekka nit, sa intention moo nekka da nga dugga foofu noonu pour dara. Li nga fa doon ut, soo ko fa fekkutee rek, dangaa génna. Moo dee waral sëy yu bari tey. Thank you very much. Nga dugga, ëllëg nga génna. Understand nga? Waaye comme góor yi tamit dinaa wax ak ñoom, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Comme Bora li mu fi wax rek, gis nga jigéen, or I would say nit si boppam, ku nekk da nga bugg a dara, ku nekk da nga bugg a jàmm, ku nekk da nga bugg a opportunities. So nit ki soo ko buggee, won ko ne da nga ko bugg a ngir Yàlla tax. Won ko ne nii ne dinaa la jàppale tamit, waaye nekkut ne nii ne tamit alel moo, alel, comme bul won nit alel, understand nga? Nit soo ko wonee alel, especially koo xam ne moom jógewut si family bu am doole, su ko gisee rek dafaa foog ne Yàlla ñëw na, opportunity mu ngi nii, xaaral ma grab ko. Understand nga? Even su la bëggutee sax, dina dem ak yow because of loolu daf koo favor. So da ngeen di dem ba si biir mu door di am, di am, di am, mu feel ne léegi mun naa taxawal suma boppa. Léegi mbëggeel nekku fa, lan laa fay defati? Comme que mun naa taxawal suma boppa. Loolu moo fi bëri nag. Understand nga? So soo leen di buggantee jigéen, ñëw leen ngeen approach jigéen bi, waxtaan ak moom, wax ko ne da nga ko bugga ngir Yàlla tax ak yooyu noonu. Soo leen di dem daal, ngeen dem si digga. Understand nga? Waaye soo leen di dem si relationship boo xam ne da nga woon kii lii ak lële, loolu la moo toppa. Understand nga? Fii nag moom, ku nekk bugga nga dara. Jigéen bugga ngaa sëy ak góor bu laa sutura, xaw ma bu laa sutura. Góor tamit bugga ngaa am jigéen boo xam ne tamit dina la jàppale si lu bari. Understand nga? Because gars yi tey ñu ne góor yu ko fi make yëpp, seen jabar yi ñoo leen jàppale, di leen jox advice, di leen ñaax, di leen, xam nga, encourage pour ñu jóg ñu dem. Dara gënta métti nga takka jabar boo xam ne saay boo toogee si biir kër bi, sorry, doo fa am jàmm, stress rek nga faa nekkee. Yow loolu soo nekkee businessman sax, sa business bi du dem, nit yaa ngi dëkkaa stress. Understand nga? So in as much as góor dina dee jàppale jigéen financially, jigéen tam dina dee jàppale góor financially, waaye tamit jigéen da nga war a gën a mun a jàppale góor boobu noonu. Su ko defee, jàmm soo ko amee si biir place rek, am nga lu nekk. Fu teraanga nekk rek, jàmm mu fa. Understand nga? Te tamit jigéen ñi tamit, dinaa wax ne tamit ñu nit ñu wàññi suñ bugga bugga. Understand nga? Thank you. Dangaa sëyaa nit, yaa ngi expect ne nii ne kooku noonu dina la defaral àdduna lu si biir. Te xam nga, yow kooku noonu moom alel nekku moom moo ko am, Yàlla moo ko am. So sooy demaa kooku noonu, bul am too much expectation. Mbëggeel nag moom dafa am solo si biir sëy. Dang dee gis ñaar ñoo xam ne dañ dee buggante, ñu dem halfway, jigéen bi mbëggeelam jeex si góor bi, o góor bi mbëggeelam jeex si jigéen bi. Loolu tam daf dee mun a happen. Understand nga? Because loo gis si àddina daf dee, naka lañ ko doyee sax, nit daf dee dunda, nit daf dee dee. Understand nga? Mun ngaa bugga kii tey, nit yi dañ dee wax ne loolu nag munta possible. Comme soo buggee dooy bañ. Daf dee dee. Love daf dee jeex tamit. Understand nga? Loolu is very possible. Mu ne bu kaa fo le musoo ka dali le. Su dee ne maybe comme, xam nga lu nekk. Soo luñ dee wax jigéen daf dee miin, jigéen du dee nopp. Xam nga kasa, kaa ma wax la, gis nga comme xob tey, soo ko nekkee di ko roose every day, garab soo ko nekkee di roose every day, flower dafa blossom. Understand nga? So su dee ne tamit relationship amut ingredients yoo xam ne dafa tax ba relationship bi di grow. Soo ko defee concrete tam de du dund. Loolu tamit mun naa jeexal mbëggeel. So man daal si lii ñaari sides yëpp lu ma wax rek moo nekk being genuine lu am solo la. Nit ki da nga war a déggu. Dégga fu mu nekkut rek, lifin du fa am. Xaw ma, comme du yàgga daal, dégga fu mu nekkut si relationship, si fu mu munti nekk rek, jàmm du fa am. Si beneen topic bi nag, boobu noonu lu ma wax mooy, jigéen bi nekka paa bi. Ñun xale yu jigéen ñi dañu war a xam suñ size. Understand nga? Mbëggeel nag moom mun naa ñëw nga nopp mag. Waaye su dee ne da nga nopp mag bi, nopp ko pour séyal ko. Waaye su dee da nga nopp mag bi pour mbaraan ko, ba pare yow yaa ngi bugg a dem si beneen booy. Gambia dafa ndaw. Soo laajtee, xanaa nga bañ a laajte de, waaye man su ma laajte woon bu baax sax, ku dem sax suñ maam yi suñ bokkutee xamante nañ. Understand nga? Gambia moom mel mooy bokku rek, xamante mooy bokku. Jeex na tak. Comme dëkk bu yàgga sa bokk la, ñëpp a xamante. So yow da ngay def tey dara, you don't know karma, ëllëg daf laa ñëw fekk si. So yow yaa ngi dugalante paa bi di dem ba ëllëg àdduna jamono dox ba yow nga ñëw war a ngorowante paa boobu ni nga doon ngorowante mu ñu war a nekk sa goro. Yéen jànka yaa xanaa moom booru nag moom mooy tëj tëj. Léegi nag paa bi foofu noonu, foo naa ne li mu war a def rek moo nekk moom góor la, doomam bi góor la. Understand nga? Nit da nga war a am relationship ak sa doom. Moo ko dégg. War ngaa mun a toog nga ne ko booy, sa daat bii nii daf daan def toj toj de time boobu noonu. Lu mu doon waxee nii sax dëgg la, yàlla on takka min fayto. Sali ka daa min fo. May ma rek ma daaneel ba pare. Non, daaneel, looy daaneel? Xanaa góor nga ba ngay daaneel. Xaaral rek. Daaneel booy, loo sa wolof boobu dafa diis di. Waaw, ok, may ma ma rot. Looy daaneel? May ma wàcca. Booy wàcca, xanaa danga egg si kaw. Waaw, may ma ma finish. Léegi, wala ma wàcc. Paa bi moo doon doomam bi si pet. Mu ne ko, boy, nii la fa demee. Man time boobu noonu la ma doon jéem a forcer. Bere ma nekkaa cepe bi, kii soo ko takkee man sànneeku naa moom ba pare. Non, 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 non. So yow Sali, yow Sali, loolu mooy yow, Kasa. Loolu mooy yow sa take. Kasa. Man suma take mooy mu wax doomam ne, non, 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 kii fël fëlaane naa moom. So, okay, so Bora, def lu ñu take on that. Nte la take, janniŋ m naa take to foloo. I ye a loŋ TA, m a loŋ ɲaadii fo TAKE loŋ baŋ. Janniŋ take, nte ŋa muŋ ne je jee, aniŋ muŋ ne nte la foodaa ti. I ye a loŋ, wala naŋ koy. I be haketu la, janniŋ a ye naa a fo n ye diyaamu foloo. I ye a loŋ kuwolu ka ke jaŋ ne. Niŋ ŋa story fo ali ye, nte le, m bota maafaŋ miŋ na, saatewo be jee le, a keta jee le. Bari wo butuŋ fo kanoo le. I ye a loŋ ntelu la generation o, i buka moo je jee la teŋ. Especially the youths. Kambaanoo niŋ sunkutoo, niŋ i ye a je ali futuuta daa wo daa, ali be kanoo le la, jamaa bi jee. Il faut ngeen neexante, just for short period of time. A ye a faamaa kii musu ɲiniŋ. A faamaa taata musoo ɲiŋ ɲiniŋ a fayi. Yes. A si ke saatewo ɲiŋ na moo, ɲiŋ mu nte faŋo la maafaŋo le. Haa. Beneen bii, Kombo jaŋ ne faamoo ti a maŋ hani am. Yaa ngi yow mel ni gëmuloo Bora. Non, non, i ye a loŋ, Sali ka ɲiŋ miŋ fo teŋ. Non, non, i ye a loŋ ka naa le, out of joke, we are running time and people are picking sense from us. Moolu be laŋ kaŋ. N ka ɲiŋ miŋ bee fo teŋ. Whereby a father sleep with the daughter till they have child. Yes. Anything is possible. Moolu ye baa kiliŋ faa kiliŋolu konomaa jaŋ ne, i ye furensoolu konomaa le, moolu ye i la binkoolu konomaa jaŋ. Much more this. Wo niŋ ɲiŋ jumaa le dangerous ta. So, muŋ na ne i be a fo la a te ke la? No, a si ke noo kay, ŋa taa topic o to. Let's go back to. Kuu jamaa le si ke noo ɲiŋ duniyaa kono de. Moo si kuu miira noo le meŋ te ke noo la, bari i fanaŋ si kuu miira noo le meŋ si ke noo. Nit soo buggee am xam-xam, bul weddi ba ëpp. Waaw, okay, so duniyaa be wo ɲaa le. No, a maŋ ke ntelu faŋ, because what is the use of for us sitting here? Puru moolu ye karaŋ. Bari niŋ ntelu faŋ be ɲoo faniyandi la jaŋ. Okay, Bora, let's go. Time, time. Ɲiŋ maŋ lafi ka saatoo too fo, because too fo mu tanoo le ti. No, no, kana too fo. I ye a moyi. N te a fo la allegedly or according to. Bari n na maafaŋo la moo ye a fo a kii le. I ye a loŋ a ka happen jaŋ ne. Sali si tara futuuriŋ a keemaa ye, nte be lafiriŋ Sali la. Sali keemaa ka a fo n ye ko, Bora monitor Sali. A ye a tara ko, nte te Sali monitor la, n be a fo la a ye Sali mu ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ti. Just pour a ye lose Sali la, nte ŋa a soto. Xanaa xamuloo. So wo bee ka ke, wo sometimes da nga dee wax diw sax man diw bugga naa ko, a ye a tara wo le foloo be lafiriŋ a la. So niŋ i ye a kii jee doroŋ a ka taa faŋ ne dadaa jee. Youssou Ndour ye a fo denkiloo kono, ñu yàq la, fo a moo fo jee. So, hadamadiŋ, nte ka kuma kiliŋ fo i ye, m maŋ lafi domandiŋ be saatoo fo la, kantaa kanata m ma le. Ɲiŋ paa bii be France le. A be France. A diŋ niŋ sunkutoo miŋ be kanoo la, a naata sunkutundiŋ ɲiŋ taa, a ye sunkutoo futuu. M maŋ a loŋ fo a ye a dookuu le baŋ, fo a ye kodoo le use. Money is capable of doing anything. Biriŋ a ye sunkutoo ɲiŋ futuu, paa bii maŋ harijewo to sunkutoo la, a taata France, a dinkewo le musoo konomaa jaŋ. A diŋ ye a la musoo konomaa Gambia jaŋ. Ŋa wo sinsolu wolu keta jaŋ ne. So wo niŋ ɲiŋ bee ka muluyaa le. I ye a loŋ moo te paa bii blame noo la faŋ, ka a fo ko muŋ na a niŋ sunkutoo, na xale yi xam seen size. Paa yi tam dañu war a xam seen size. Ɲiŋ mu is in two way. Niŋ i taata fo i keebaayaata njaaloo waruloo ko def. Bàyyi yëfi mbaraan. Ye sii ye fambur in funa. Ɲiŋ ka sunkutundiŋolu nooma, because 99% of all these old people. I la ɲiŋ diyaamoo, i kaŋo sikandi baake de. No, n ka tooɲaa le fo. No, pour i ye a moyi. Niŋ i ye a je paa bii, niŋ i ye a je paa bii, sa doom dafa ñëw pour mu wax la baay, man dama bugga takka kii. Sa doom moo la ëpp fulla ak fayda. I diŋ wo naata soobeeyaa la. Lu tax paa bii, niŋ a tara paa bii ye sunkutoo ɲiŋ futuu, est-ce que dinañ àgg fu gaay àgg? Kon paa bii caaxaankat la. Doom bi moo nekk si fulla ak fayda. So niŋ nte be blame o ke la daa wo daa, a be koleyaa la le. Doom bu ŋa jur ŋa ne kii suma janxa la. A koleyaata le. Wo fanaŋ be koleyaa la faa bulu baake le. Because kuwo doolu bi jee, Ala kuwolu naati le, jaraboolu ma aniŋ punishment o niŋ yankankatoo. I ye a moyi, nte be area miŋ na, kumoo doolu bi jee, nte maŋ lafi ka kumoo doolu fo. Moo niŋ a diŋ tulukunte baa. Jaŋ 2014 a niŋ a diŋ keleta sunkutoo ye a le fo i ye naa ɲoo faa la tilibula baa. And that guy is a whole mosque committee. Mosque committee muumeo la maa ti. The same paa bii, the same paa bii, m be wo to keŋ fo la le. Hani Sancaba Tuubaa la alimaamoo a be tara juubee kaŋ. A ye a fo kutuboo kono fo a ɲaajiyo bota. Niŋ i ka duŋ jaamaŋ kono, siloo le bi jee, daamiŋ ye a loŋ ko a jonkoŋ muluŋ maa loŋ, janniŋ i ka futa alimaamoo la mimbaroo to. The same paa bii suutoo ye a niŋ sunkutundiŋo muta moolu la jaamaŋ kono. Jaamaŋ kono. Haa, keebaa kotoo. Wala na Bob Marley ko, when this day, night turn to a day, you will see disaster. I ye a loŋ, n ka tooɲaa le fo i ye. Boysolu la dolomiŋo le ka fo jaŋ. Boysolu la tayi sabaa le ka fo jaŋ. I la kulubaliyaa le ka fo jaŋ. Bari ɲiŋ paa biiriŋolu be kuwo miŋ na ɲiŋ saatewo kono, 99% of hali ɲiŋ sunkutundiŋolu bee, itelu le ye i bee tiɲaa. Nte faŋo ye paa bii loŋ, koditii baa, a ko n ɲe ko dindiŋolu le ka diyaa, halee dendee tight. So n ka life, niŋ a be diyaamu kaŋ. Labaŋ faŋ niŋ a be sunkutundiŋolu la namboo taa kaŋ, a ka a fo le ali m maakoyi jaba jamba meruŋ to. So i ye a loŋ meŋ mu, musoo maŋ timma. Especially this 18 years, 15 years, 16 years. I la maturity maŋ futa wo dulaa to. Moo doo bi jee a balakuloo le ka wara. Nit mun na am taxawaay njool, moo ka jaŋayaa le a balakuloo wara. Bari a la maturity ɲiŋ is very low. So niŋ i be kodi to, niŋ ite ko use ɲiŋ dindiŋolu kaŋ, i ka mobile kendoolu dii i la. Definitely, i ka a fo miŋ na ko child defile, i be wo le defilement, i be wo le ke la. So ɲiŋ dulaa nte ŋa paa bii le blame. In the first place, as an elderly people, hani i niŋ sunkutundiŋo i lafita a la a futuu. Bari i maŋ ɲaŋ na sunkutoo tuluŋ na i ye a fili jee, because ite musoo doo muta cagoo ti, doo lafita kuwo ke moo kendoo le ti. So niŋ ite ko haa kii caga la, léegi foo naa ko ba pare duma ko takka. Dangay gis keneen dina jël mu takk ko. So wo le na kana musoo tiɲaa, ite la musu tiɲaariŋ baa, doo le lafita a ke la musu kendoo ti. So the best thing, niŋ i maŋ musoo futuu, i mu keebaa ti, taa i taa sii suwo kono. Sa morom yi dee na, demal jël seen jabar nga am tiyaabo. I fulaŋolu banta le, i la musoolu taa, i kotoolu banta le, i la musoolu taa, i doomaaɲoolu taa. Nte maŋ diŋ blame, blame ma hale bii tey, blame ma. Dad bi laa blame. Kana dina metti tam nga taxaw. Waaye janxa bi tamit war nañ koo blame. So yow boy bi, bi mu la indee ba foofu noonu, papa bi nangu. Sa nga waroon a wax doom bu góor. Lafoo, wo le na tuluu maŋ beteyaa, jeenoo maŋ beteyaa. Maybe sunkutoo ye a je le ko, ate maŋ feŋ ke. Bari a ye feŋ ke le. A sunkutoo si a fo a ye, haa, tooɲaa, tooɲaa, ɲiŋ mu i faa le ti. Bari kuu nene tambita n teema. Niŋ a ye wo fo a diŋo doroŋ, diŋo be a bula la. Bari i ye a je niŋ moo be lafiriŋ moo la, i jiyaa mu ɲaa loŋ. Niŋ moo be lafiriŋ moo la faŋ, niŋ ite be lafiriŋ kewo la bii, kewo maŋ lafi ite la. Niŋ nte ko ɲiŋ kewo maŋ beteyaa, i bi taa a fo la a ye boori ko i maŋ beteyaa. Kanoo koleyaata le de, kuu te n faŋ na bataa ti jee. Bari nte ka daamiŋ fo, keebaalu ye sii, ye faamuta. Bari billahi wallahi Janaba, Gambia dindiŋ la tiɲaa faŋ kiliŋ bee, keebaalu le be a kooma. Nte ŋa kuwo miŋ ka taama Gambia saatewo kono. Kuwo miŋ ka taama, ɲiŋ loojoolu niŋ ɲiŋ moteloolu bee, musutiyolu le ka taa jee. Ɲiŋ guest houseolu bee, musutiyolu le ka taa jee. Nte ŋa moo je jaŋ ne, musu naani le be a bulu. Guest house o a ka a joo every 6 months, 6 months a ka wo le joo. Bari biriŋ Thursday, Thursday le wo ka taa trek la. Trek, a ka biriŋ Thursday, ɲiŋ paa bii ka kosiroo commencé. Nte te kumoo ɲiiɲandi noo la. Sometimes a ka n dimi ne. A ka biriki kosoo ke fo. Muŋ biriki kosoo, fo i ye a mira tantaŋ kosoo a ka wo le ke, ka dindiŋolu kandindi. Nte te kumoo ɲiiɲandi noo la. I ye a loŋ miŋ mu problème o ti. I ye musoo je niŋ i mu dindiŋ ti, niŋ i maŋ i taaɲoo loŋ a ka i tiɲaa le. Ɲiŋ kuwolu mu size le ti. Niŋ i ye a je boysolu saayiŋ m be stress riŋ ɲiŋ saatewo kono wo le mu. N ka miŋ fo i ye le mu. Ɲiŋ siifaa bee le ka a saabu. Maybe paa bii ka kodoo miŋ dii a la, boyoo buka wo dii noo a la. And I will tell Gambian girls ko, love is not money. Love is not money. Moolu ka musoolu taa jaŋ ne, taa advance wolu. Moolu ka musoolu joo per night 8,000 US dollars la, 10,000 pounds. Moolu ka musoolu hire la from India dulaalu to. So i ɲanta ka a loŋ ko, sometimes, wolu doolu bi jee business lom. But a real relationship, a true relationship, billahi wallahi, money is nothing. And 99% of the destruction of our relationship is all because of money is the cause of it. People will come and use their money, you give back to your boyfriend. Bari moolu maŋ a loŋ, caring maŋ ke ɲiŋ ti ko money. Caring maŋ ke ɲiŋ ti ko ka taa restaurant to. Caring maŋ ke ɲiŋ ti ka iPhone 11, 10 dii la or 11 Pro. Ɲaata boys yi ɲoo jenda mobile seen janka ɲoo jel ko toj ko. Because line busy online, line busy online. Bari moolu ɲanta a loŋ na miŋ mu caring ti first, heart, to win the heart of somebody. Ali ye ɲoo la heart win, ali ye ɲoo respect, ali ye ɲoo buuɲaa, ali ye ɲoo sutura, ali ye ɲoo care, ali ye ɲoo maakoyi. Bari jee ka janje le niŋ i ye i bayi dookuwo la, i la sunkutoo ka i boyi to. Niŋ i ye i samba administrative leave la, i la sunkutoo ka problème o create. Niŋ i ye i deport, i la musoo ka i boyi to. Then where is money? Moolu bi jaŋ ne biriŋ keemaaɲoolu bankrupt luŋ meŋ na, wolu na musoolu ye waafiroo ke ka njende njayaa ke ka i sutura fo i faata. So wolu lom the true lovers ti. Bari nte ye nte fire from my position, you give back to me. You call that love? Ite, you are more than a gold digger. Bora, baraka baake, Sali, Ala kumoo ɲaata baake. Ɲiŋ topic o mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a serious ta baake le, aduŋ a be happen kaŋ moolu la society to le saayiŋ. Musu jamaa bi jee i ka duŋ relationship to. I ka duŋ a la puru kodoo la doroŋ. Especially niŋ keebaa la moolu, niŋ i be ɲoŋ na. Kodoo doroŋ ne ka i dundi jee. Honestly. Ka i dundi jee fo kodoo. I ka duŋ jee, i si a fo xaaral ma baraan ko. I si a fo xaaral ma baraan ko, ma kii foog ma am si moom dara. A ye a tara wo. I faŋo be baraan na bari i be fanaŋ barandi la. A te kodoo dii la just like that. A te kodoo dii la just like that. I ye taa. I si naa, i ye a fo i la friendsolu ye ko, hey, kaari nte wo kay ɲiŋ, kaari a ka n so kodoo la, a ka n so kodi jamaa la. Waraŋ a ka mobile seeriliŋolu dii n na, a ka feŋolu dii n na. I ye a miira ko moolu maŋ a loŋ miŋ be keeriŋ, a ye a tara moolu ye a loŋ miŋ be keeriŋ. Ke naa naŋ, tooɲaa loŋ, a sotota le. Moo doolu bi jee, i ka i je le doroŋ, i la kuwo ye diyaa i ye. Sometimes i si feŋo cika i ye a dii i la. Doolu bi jee i si kodoo cika i ye a dii i la, waraŋ i si i la school joo, waraŋ i ye kuwolu ke. Just because i lafita le i ye serious in life, i lafita le i ye feŋ achieve in life. Bari moo doolu bi jee, moo jamaa bi jee, niŋ i be feŋo dii la i la, i be feŋ ne soto kaŋ i bulu. I te taa doroŋ, i ye i mindi dulaa to doroŋ, i ye i tu wo ɲaama, i ye kodoo dii i la, i ye i bula i ye taa. Wo, a maŋ siyaa. A maŋ siyaa, especially ɲiŋ jamaanoo kono. A maŋ siyaa. So, sunkutoolu le ɲanta ka i hakiloo tu. Niŋ i niŋ kee be ɲoŋ na, i faŋo ye ɲiŋ kee, i ye a loŋ ko, he, ɲiŋ wo kay, ɲiŋ a siyaata n ti baake, ɲiŋ a mu n faa fulaŋo le ti. Niŋ a tara i lafita a la le, a fo a ye ko a ye i futuu. Waraŋ niŋ a tara a pareeta ka i futuu, i faŋo be a je la a ɲaa to ko a pareeta ka i futuu. Jeneba, n si i ɲininkaa baŋ? I faa fulaŋo baŋ, a maŋ ke faa fulaŋo ti. Fo duŋ moo ɲanta le baŋ ka i faŋ tijaa because of kodoo? Fo duŋ moo ɲanta ka moo faa fulaŋ baŋ, baa fulaŋ wo fayi jaŋ? Yes. Kodoo la. Kodoo kay, moo maŋ ɲaŋ na a tinna la moo ye i faŋ tiɲaa. Kodoo, moo maŋ ɲaŋ na a tinna la moo ye i faŋ tiɲaa. Bari ɲiŋ jamaanoo to a siyaata le. Puru i ye sunkutoo je miŋ ye a loŋ ko a be taa kaŋ wo ɲaama. Especially saayiŋ before, ɲiŋ dindiŋ mereŋ mereŋ mereŋolu. Minnu ye a loŋ ko i ka tara 14, 15 years, 16, 17. Minnu ye a loŋ ko doo bi jee i buka tara high school faŋ. I ka tara junior school le. Bari i taata love high school le. I ka tara ɲiŋ keebaa, moolu ye love letter safee jee, i bee borita. Doo bi jee i ka taa i ye motoo je, motoo ye i jindi. I ye dindiŋ mereŋo je, i faŋo ka a loŋ ne ko ɲiŋ, a maŋ tara sila kendoo kaŋ. Bari saayiŋ dindiŋolu, i maŋ paree advice o la. Niŋ i siita, i ko i be diyaamu le i ye. Hey, honey. Especially keebaa, hani keebaa la moo naata naŋ, a be a fo la i ye, a be diyaamu la i ye, i ka a fo le, hey, hani. I ka taa hadaaɲi le, saayiŋ dindiŋolu, aduŋ hadaaɲiroo kono i ka i faŋ tiɲaa wo. I ka i faŋ hadaaɲi, i ka i hadaaɲi le. Miŋ diyaata i ye, i be wo le duŋ na, miŋ diyaata i ye, i be wo le ke la. Ɲiŋ internet o to, miŋ diyaata i ye, i ka wo le ke internet o to. Doolu bi jee i be i la nataaloolu taa la, nude pictures taa la, i be a send na ɲiŋ keebaa la moo ye. Donc, puru ka feŋ soto i bulu doroŋ. Doolu bi jee i ka nataaloolu le send moolu ye puru ka feŋ soto i bulu. I ka a fo le ko ɲiŋ a ka tu la feŋolu ke la, i ye a miira moolu maŋ a loŋ miŋ mu, a ye a tara a maarii be feŋ ke kaŋ, bari a ye a tara i be feŋ ne fanaŋ dii kaŋ a la, i be pictures o send kaŋ a ye a be a je kaŋ. Department o be Gambia jaŋ, ŋa sunkutoo loŋ jee. I ye a loŋ department o doolu bi jee, institution o doolu bi jaŋ. I ka branching, branching soto le, directorlu, deputy directorlu teŋ. Ŋa sunkutoo loŋ a department o to, a ka a la naked picture kii ɲiŋ suka dadi directorlu ye le office olu kono taa. Niŋ i ka taa weekend, doolu naa ka taa fo Cape Verde liifoo la. Yeah, sunkutoo, kee taa la, i be haya la, i be samba la dulaa to. I ye a loŋ, moo ɲanta ka i hakiloo tu le, niŋ, especially niŋ i be age o doo bi jee to. I la life a si dadaa noo jee le, aduŋ a si tiɲaa noo jee le fanaŋ. I niŋ moo miŋ ka... By the age of 17, waatoo doo bi jee. I ye a loŋ faŋ, Jeneba, moo faŋ ka nte jaakali. Moo ye a la musoo sika, a ye a futuu. A ye miŋ kanu, a ye wo sindi suwo kono. A ye duniyaa kuwo bee ke wo ye. Wo be siiriŋ. Wo maŋ paree ka ite futuu. Ite wo ko tiketoolu miŋ siyaa, niŋ ite ka taa duniyaa kono. A ye musoo miŋ sindi, a ye wo diŋ la accountolu fandi, a ye kordaalu saŋ wo ye. A ye wolu too ke a la will bala, a ye kuwo bee ke la. Wo kewo ka naa a ye ite tuluŋ, niŋ a pareeta le, a ye ite fili jee. A fanaŋ ka taa moo, aduŋ i ye Gambia jaŋ, I will tell you, December ka naa teŋ. I ye ɲiŋ kotoo kelu je, minnu ka naa liifoo la, i ka nombalu faliŋ ne. I ka a fo i ye le ko boy, niŋ i taata jee a la kuu maŋ diyaa, niŋ i ye buŋo taa kooloo la, ali si tee le i fee jee. No, ŋa a miira hani saayiŋ wo ke, ŋa a miira saayiŋ, i fanaŋ feereta wo la. Saayiŋ, because right now, niŋ moo ye n call, no, no, no. Right now, niŋ moo ye n call, comme i ye a fo, niŋ moo ye benjoŋ soto, a motoo borindi kaŋ, comme Sali ye finti kaŋ, aniŋ Sali ye benjoŋ soto kaŋ, that can happen. You understand? Bari comme i ye n call teŋ, saayiŋ jiibee de telephone o, moolu bee a wayata le. Saayiŋ niŋ i ye moo call teŋ, xawma la fen from Adam and Eve. Am na ñeneen sax de. Yow yaa ma joxoon sa number. Kasa, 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 kasa. Yeah, niŋ ɲiŋ boysolu ka diyaamu minnu taata recently Europe teŋ. N na boysolu bi jee le, kasa, nte maŋ lafi ka dimbaa bo Gambia. I ye video doolu kii n ɲe naŋ. N ko i ye le ko Ala dili. N na boyoo ko n ɲe ko Bora, ko n ɲe, that was around Tobaski. Gambia sunkutindiŋolu ka bo batakuŋo to ka jii naŋ. Doolu buka i ɲaadaa fintindi. I ka i sunjoolu hani a tara. Doolu fuuri le ka finti. Doolu ka i wura naŋ naked, i ka a fo boysolu ye n futuu. N bi jaŋ ne. Bari miŋ ka nte jaakali, wo be wo dulaa to a maŋ kayiti soto. Hani a ye kayitoo soto, ka naa Europe a maŋ easy. I ka tubaaboo doolu je ka naa tourism la, it took them for years before i be wo kodoo baa bee gaada la ɲoo kaŋ puru ka naa liifoo la. Ite maŋ a loŋ wo be liifiriŋ jee ɲaamiŋ, i ka i la naked pictures, i ka a kii wo boysolu ye. Just because of i be Europe le. So, minnu bi jaŋ, Muŋ na ne i buka i faŋ taa, i ye i faŋ video ye? Because nte kuu kiliŋ fanaŋ bi jee a ka nte dimiŋ baake le. Jaŋ, i niŋ sunkutoo ka tara kanoo la jaŋ ne. I ye a fo a ye ko bari n lafita ka i futuu, bari niŋ a ye a tara ko i ye i faŋ tiɲaa n te i futuu la, a ka a fo i ye ko n be teŋ ne. And obviously, i ye a loŋ wo le ka sunkutu jamaa la futuwo baŋ jaŋ. I ka moo je a ye musoo ɲinindi foloo indi, a ye a bulandi motoo kono, a ye a sayindi naŋ. Because muŋ ne keta? Because i ka a fo le m maŋ tara jee, doolu be a fo la fekkuma ko foofu. Fekkuma ko foofu, a maŋ ke ɲiŋ ti i ye a kii la a taata marisoo to. Walla i ko i la taa suwo kono, i maŋ tara siiriŋ jee. Yoo, kuu le bi jee, because a maŋ miŋ tara jee, a maŋ ke a ye kodoo le karafa i ma i ye a taa, no. Because i ka moo doolu je, i maŋ tulu i la aadoo niŋ i la cosaanoo la. Niŋ i believe ta, fine, niŋ i believe, but what people believe, they believe in that. You cannot take that one from them. Saayiŋ moo doolu bi jee, i ka naa i moyi le taaɲaa, m maŋ balaŋ. Ŋa i kanu le, n lafita ka i futuu, bari niŋ i maŋ i faŋ tiɲaa, i mu virginoo ti, m be i futuu la. Bari i ka sunkutundiŋ doolu je kodoo diyaa kaŋ, i ka a fo kewo ko haa, nte mu virginoo ti. Just because of koditiyo loŋ, i ye futuu a ye, the following day, i ye duŋ futuwo kono. I ka naa je ka a fo, ɲiŋ futuuta n ye le di, bari saayiŋ nte a maŋ tara happyriŋ. A taata jee lookuŋ fula fitinoo problemoo. Because muŋ ne keta, musoo maŋ tooɲaa fo. I ye a loŋ hani n ka a fo relationoo kono, janniŋ i niŋ moo ka duŋ relationoo kono, niŋ musoo lafita miŋ loŋ na i to, a fo a ye. Niŋ a ko i be muŋ dookuu la, i ka miŋ ke a fo a ye. Niŋ musoo fanaŋ kewo ko i mu ɲiŋ ne ti, a fo a ye, well, ŋa musoo je le, a ko kewo ye ŋa diŋ fula soto. Niŋ i lafita n na a kaŋ. Haa, duŋ m maŋ futuu. Kewo ka ite mu real moo le ti, a ye a futuu. Bari moo doolu bi jee, niŋ i maŋ tooɲaa fo i ye naata i futuu, i ka disappoint ne. Alhaji Bora, m maŋ i kuntu, ŋa moo le je, miŋ ye a loŋ ko a futuuta kee ye. A maŋ a fo a ye ko a ye diŋo soto. A ko a ye fo mu dindiŋ mereŋo le ti. A kee ɲiŋ, a ye a tara dindiŋ mereyaa la. Kasa, léegi xam nga man. No, maybe a jaatoo le diyaata, fo a ye wo diŋ fo noo. Xam nga, understand nga fi ma wax. Xam naa loolu, loolu xam nga léegi lan la. Wala naan kanoo kono i be kacaa daa be janjaŋ. Mu ne góor bi ne, moom xale la. Te góor bi xale la ko fekkee, te am na doom. Waaw, loolu laay wax. Ma ne gis nga ñu dee def loolu, ñu dee def loolu, Bora, xaaral ma wax. Logic bi jee, ɲiŋ kana. Ñu dee def loolu noonu. Sometimes danga dee gis nit mu ngee dox si dëkk bi. Understand nga? Yenn saa yi danga dee gis nit mu ngee dox si dëkk bi, fekk mentally they are suffering from something. Yeah. Because stupidity sax laay use word boobu noonu, weesuwut doom moo nekk loo xam ne mënuloo koo nëbba. Nëbba, exactly. Mënuloo nëbba doom, mun ngaa nëbba lu nekk, waaye mënuloo nëbba doom, especially buy dunda. Understand nga? Yow naka ngay amee doom boo xam ne mu ngee dunda, mu ngee dugalante di génn, di dem sa yaay, di dem sa maam, di dem fu nekk. Just because of góor am na xaalis, nga ne ko amuloo doom. Amuloo doom. Man de, man, xanaa kon dafa def plan ak yaayam, mu wax ne nii ne. Kii ko fi waxoon, maa ko gis nii. Góor ga bu ñëwee ba mu paak si bunti kër ga, daf ko wax ne bu ma wax ne yaay. Bii fanaŋ keta Bora ti, ɲaa ye kuwo doo. Bari Bora mooy le. No, man ɲaa ye kuwo doo yere bi. No, no, no. No, man de, man moom, man bii. Kasa, no, man tey xam nga bii naka la ñoo def? Dañ ko script, ñu def ko film. No, Sali. I ye a loŋ miŋ mu pro Sali ka miŋ fo. It's true. I ye a loŋ relationship o wala naŋ koy ko, it's not only about hani kodi kuwo i ɲanta ke koy moo ma. Because moo doolu bi jee lanjuuroo ye wolu soto le. Moo doolu bi jee moolu ye wolu rape le, accident le keta. Tooɲaa fo miŋ happunta. Wo siifaa ite moo blame noo la. Bari niŋ i maŋ ke miŋ ti, aduŋ tooɲaa ite lafita ɲiŋ kewo la le. I ye a loŋ ko niŋ i ye tooɲaa fo a ye, moo doolu bi jee hani i lafita keesoo million la, bari niŋ i ye taransoo suuɲaa luŋ meŋ na i la kuwo ka kuu i ye. Bon, moolu ka soto le. Muŋ ne mayi torop, they can give you anything, but just steal small thing from them, they will dislike them. They dislike you. Moo doolu bi jee naturally i la baluwo le naata wo ɲaa. Moo doolu bi jee, wolu i ko i lafita ka musoo miŋ futuu, itelu le be a loŋ na musoo ti. A nene niŋ kee maŋ kuu soto. So niŋ a ye a tara ko wo moo siifaa be lafiriŋ, itelu mu wo le ti. A fo a ye ko a tooɲaa, tooɲaa de, nte de tooɲaa bii, m maŋ ke sunkutundiŋ ti. Niŋ i lafita n na kaŋ fine, because musoo maŋ timma, hadamadiŋo maŋ timma. Lanjuuroo ye n soto ɲaadii hani, no, it's a long story. Bari a banta. Bari because kodoo be ɲiŋ bulu, i ye i fansi ka, moolu ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, haa, booroolu le be keeriŋ. Hey! Ali n ka naa ɲoo nene, i ye buwo le, deenaanu buwo le yooti, i ka a soro, bari a bee mu buwo le ti. Muŋ na i buka a domo, i niŋ a buka sali? A fo ko Demba, a fo ko Demba. N ko, buwo, deenaanoo la soro, i ye wo le yooti, i ka a ye ko, fonko, deenaanoo la buwo, i ye wo le yooti, i ka a ye ko soro. I ye a loŋ dindiŋo la kamato taa, moolu ka a fo a ye le soro. Bari buwo loŋ. Comme ça, i ye a ɲiiɲandi le doroŋ. Muŋ na i niŋ a buka sali? A bee buu, dindiŋ buu ke kanaŋ buu, buu bee buu. Haa. Ŋa tooɲaa fo doroŋ. No, n ka tooɲaa le fo. No, n ka tooɲaa le fo. Niŋ i taata kamoo tolom doroŋ, kumakaŋ la ka fata. Niŋ i ye a moyi latti latti, wo mu dindiŋo ti, bari furdutu. Ke kanaŋ baa le be siiriŋ jee. Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Sunkutoolu fanaŋ bora. Haa. Sunkutoo miŋ futuuta, ɲanta futuu la paa diŋo ye fanaŋ. Haa? Pour duk, yow bu nga lay def. Naŋ dem rek. Sunkutoo miŋ ɲanta futuu la paa diŋo ye fanaŋ. Wo hani futuo siitita jee, a be koleyaa la le. Especially niŋ i be staying, niŋ i be staying suu kiliŋo kono. A be koleyaa la baake le. A te siti noo. Parce que paariŋo be a je la le ko ɲiŋ nene niŋ a be ɲoŋ na le. Haa. A naata a niŋ diŋo fanaŋ be ɲoŋ na. Wo be koleyaa la le de. Foofu jaama du fa am. Paa bi nene taa fo la a la musoo ye ko nene niŋ be ɲoŋ na le. Wo fanaŋ de. No, ba Jeneba. Niŋ i ye a je Bintel siita platform o to, saayiŋ ŋa discuss. Already a kuwo ɲiŋ waaɲaarita le. A waaɲaarita le. Ate, a lonta le already saayiŋ futuwo te siti noo la. Because muŋ ne keta, faa ye a loŋ ne already. A niŋ faa tarata ɲoo bulu, aduŋ i buka sii i ye ɲoo juubee. I buka sii i ye kacaa, kuu tambita i teema le, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. I ye moo jamaa je, m be ɲiŋ generation o miŋ to. Ɲiŋ kambaani 100 niŋ sunkutu 100 le be sunkutuyaa niŋ kambaaniyaa la. 150 bee niŋ i taa, i bee ka i laa le. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ŋa kumoo ɲiiɲaandi. Bari nte lafita ka daamiŋ fo moolu ye, niŋ i ye a je hani futuu jamaa bi jee ka baŋ. Kewo fanaŋ niŋ i be musoo ɲininkaŋ, i be sabatiriŋ wandi koridaa kono, a fo musoo ye jaŋ mu i yaa le ti. Niŋ i be singuloo le kono, a fo a ye m be singuloo le kono. Niŋ i maŋ feŋ soto, bari i ka moo doolu je i la brother ye access dii i la, i ka taa diŋolu kamma sukuuloo to, i ka a la motoolu borindi, i ka a la musoo samba kuwolu. Bari kana wo opportunity taa, i ka a fo musoo le, nte la taa mu ɲiŋ motoo ti. N na brother le mu ɲiŋ ti baa kiliŋ faa kiliŋ. N faamaa la keetaa koridaalu ŋa, keetaa n faa, m bee la too be kayitoo bala. So, wo siifaa doolu bi jee a maŋ beteyaa. Niŋ i niŋ moo be duniyaa daa, niŋ i ye a je n na jaŋ faŋ, n na kanoo faŋ, niŋ i ye a je hani love. Niŋ i niŋ Sali be ɲoo la bii, nte niŋ Sali bi jee, m maŋ tooɲaa fo Sali ye. Maybe Sali is not a material minded somebody. Bari Sali, m maŋ tooɲaa fo a ye, Sali naata kuwo doo loŋ to. Sali te soŋ na, aduŋ musoo maŋ lafi wo la, a keemaa ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko they will disgrace him. Niŋ i keemaa ye dooyaa soto saatoo kono, ite le foloo kibaaroo ka futa ite le ma. Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Bari jee i ka a je le i be lafiriŋ kewo la, kewo ka wuliyaa fo i ye. A maŋ ke miŋ ti. Wandi motoolu be fuu la, wandi bunjaŋolu be nataali la. I ka moolu call tubaabu duu, i ka a fo a ye a call, i ye a fo a ye ko n na sister le mu i ti. A call, i ye a fo a ye n na brother le mu i ti. Why you don't trust yourself? Who you are? Ite laa la i faŋ. Niŋ i lafita musoo la, ka moolu call, i ye a fo a ye ko haa, nte la brother le mu ɲiŋ ti. A naa denta miŋ na. Ɲiŋ doo bota Fetelbodi, ɲiŋ doo bota Kupantuŋ. Ite be a fo la moo le. So, i ye kewolu fanaŋ je, ka miŋ ke musoolu la a maŋ beteyaa. Doolu ka wandi motoolu bee le fuu, different car. Niŋ ite ka, i la brother car parkoo le be a bulu, walla moo ye ite employ car parkoo to, because car parkoo to, i ka motoolu borindi le ka i kandindi. Niŋ i ko ite ye taa motoo kandindi, walla i ye taa yitandi moo la jana. Stinkoo ne, niŋ moo be motoo yitandi a la, i ye koofu i ye taa seŋ jamaa. A ɲaa ye jaa ko, hey, sunkutundiŋ fanaŋ, yow, every day moto bu ees, every day ka, gis nga. Kana jee soosoo, musu doolu fanaŋ, musoo naŋ i te a blame la fanaŋ, you understand? Haa. Ntolu musoolu be ɲaameŋ. Waaw. Musoolu le be wo ɲaama. Ni ku nekk da nga bëgg lu baax. Ni ku nekk da nga bëggal sa bopp lu baax. Kelu le fanaŋ ŋa kuwolu bula. Nte ka kee doo je every day, niŋ i ka a doo di ko ba. Niŋ a la keebaalu siita, a ko, m batu ŋa i la motoo samba car wash. A ye taa a ye sunkutoo ɲiŋ free. A ye wo le ke ɲaama. Saama a ye Sali la motoo samba, a ye taa sunkutoo ɲiŋ. A ye taa de a ye ɲiŋ na motoo taa, a ye taa sunkutoo ɲiŋ. A ye wo le ke fo sunkutoo ɲiŋ. Fo a ye a futuu. Bari i la futuwo banta. Sunkutoo ɲiŋ faŋo ye a daa yele. Sunkutoo ɲiŋ faŋo ye a daa yele, a ko n ɲe ko, billahi wallahi, a ko n ɲe ko, non, kasa, moto yaa ma yóbbaale. Non, yaa loŋ. Ak nataal yi ko ne gis nit yu mag yi si biir dëkk bi, muy nataal ak ñoom, wo le n samba. Sunkutoo ɲiŋ ye wo fo n ɲe, n ka daa yele a kaŋ. Moom tamit bëggutoon lu, dafa bëgg lu baax, waaye calculé. Non. Parce que am na yeneen yi, soo leen gisee, war ngaa xam ne lii is abnormal. Non, wala kay, Sali, am na ñoo xam ne No, Sali, gis nga, Sali, nekkul the way you think. That's how, Sali, yow, ñaata nit ngeen nekk si class, primary school? Tana am na ñoo xam ne ñoo la gën a rafet. Tana danga dee dàq gaay exam, yépp xel la. I niŋ moo ka tara class kiliŋ ne, i faŋ ka a daŋ, fo i ka a fa, i ka a maakoyi, i ka a safee, i ka a diyaa. Moolu maŋ kaaɲaŋ, bari Gambia taa muna fanaŋ mu kunimbaliyaa la. Sorry to tell you de. Ka tip duŋ, ka straight jean duŋ, ka one hand duŋ, ka jumbo out duŋ, ka chest out duŋ, ka batakuŋ out duŋ, m maŋ a loŋ. Wo maŋ i kunindi de, walla ka Brazilian hair ke i kuŋo to. No, i maŋ kuniŋ. Bari Gambia jee i ka moo je le a ye paree, moo bee be a fo la, a ye lalal naa la, a be a fo la jërëjëf, a barka. Billahi doolu maŋ kuniŋ. Moo bee ka lafi wo la competition. Bari i ye a loŋ miŋ mu, niŋ i be competition o ke la, don't fake yourself. I ye a je i ka a fo miŋ ne ko fake life, because ite faŋ a loŋ ko i be miŋ na, i be wuliyaa le. Ite ye miŋ duŋ, i ye moolu le fuu. Samatoo, i ye moolu le fuu. Slogan bi mooy fake it till you make it. I ye meesoo, i ye moolu le fuu. Denikoo, i ye moolu le fuu. Nte ŋa sunkutoo je le faŋ. Fake life, haa? Haa, i ye kina hani a la friendsoo la, a buka i samba a la suwo kono. A ka, i ye a moyi. I ye a moyi. I ka moo jamaa je a ka nataaloo ke status, a be looriŋ flash screen o dala. I be siiriŋ siiraŋ baa kono teŋ. Jee te la buŋ kono ti de. I ye a moyi. Doolu ka taa i nataal wa photoshoot. Doolu ka a ke wandi buŋo kono. I ye a moyi. So, nte, Ala maŋ n ke musu ti. Bari billahi wallahi, niŋ a tara ko Ala ye nte ke musoo le ti. Te léegi photoshoot yëpp da ngaa dem si studio, or nga dem ay Coco Ocean, or yooyu. No, no, i ye a loŋ Coco Ocean, one can understand, wo mu hoteloo le ti. Moo te moo blame noo la wo la. Bari nte niŋ boyoo be siiriŋ ne bii, i moo fuloo bee, doo taata Italy le. I moo fuloo bee, ɲiŋ na brother ye bunɲaa le loo. A la brother ye bunɲaa le loo. Wo luŋ sunkutoo ɲaa ye a case keriseriŋ ne, kiyankoo lom. Wo luŋ n kamfaata boyoo bulu 2008, fo n ko n niŋ a be kele la. N ko duniyaa, i ye a loŋ muŋ ne ɲanta moo dimiŋ na? Niŋ i ko i wuluuɲaa maŋ ɲiiɲaa, kanu diŋ le mu i ti, wo le ɲanta ka i dimiŋ. Bari i mu halaala diŋ le ti. N ko a ko there is dignity in poverty. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a maŋ feŋ tu duniyaa kono. Lonnaalu ye meŋ fo, waatoo doolu baluwo ka koleyaa a ma. A la koridaa kono, Ala ye wo kaawakuwo bee ke, fo a ka bere sinkitaŋo taa ka a siti a konoo la. N ko a ye ko jumaa le fisaata prophète ti? N ko a ye ko ite ka a kata le, i ka taa dookuwo la. Bari Ala le ye ɲiŋ natoo laa ali kaŋ. Doo doo ye bunjaŋo loo fo a si ke Ala ye a faŋ, ite le fisaata a ti. Ɲiŋ mu duniyaa sotoo niŋ Ala la kaawakuwo le ti. A ye sunkutoo case, a ye sunkutoo case, a meeta wo sunkutoo nooma, a meeta wo sunkutoo nooma. Yaara fo a taata a fo i ye le ko i ɲaa be wo bunjaŋo miŋ na, fulaawa le be a bala, ntelu le taa mu. A ko i ko bari boy, n ko sunkutoo ɲiŋ ye ko ntelu le taa mu. Bari you know why problemoo naata? A ye sunkutoo ɲiŋ muta le. Biriŋ sunkutoo sonkata luŋ meŋ na, sunkutoo faŋo be looriŋ, boyoo ko a ye ko ite buka malu, ntelu la koridaa i ye ɲiŋ case wolu le ye a muta. Alitelu ye a taa, ali ye a juubee, hani ali ye a faŋ koridaa bee maŋ complete feŋ so. Wo le na ɲiŋ minnu ka tee nataali moolu ye a la stop. Niŋ i ka moo fuusindi, niŋ i niŋ a sonkata a be a fo la le. Moo ɲanta i ye jee le juubee. I fooyaata ɲaa wo ɲaa, bari niŋ moo maŋ a fo i ye n na juloo le be i la, i kana n na feŋo le duŋ, walla ali kana n na kinitoo domo, i be malu la muŋ ne la? Niŋ i la mulunjawoo ye a mee i baadiŋolu deŋo, muŋ na fintoo ɲanta ite malu la le baŋ? I baa niŋ i faa miŋ ye i wuluu, i be keejoo ye a loŋ ko suluwo. Wolu niŋ i be happyriŋ. Muŋ na ite finti la saatoo kono? Ŋa a miira niŋ a ye wolu domo, fintoo si i deŋ. Aduŋ sunkutundiŋolu, one thing I will tell you. I niŋ moo ka tara kanoo la le, a ka a fo i mu virginoo ti. Nte maŋ a fo moo niŋ moo ye kanu. Niŋ a miŋ ne ye a bi taa, a ye discours duŋ, a ye paati sika, a ye a laa faŋ bala, a ye tentuloo taa, a ye a moosi a bala. A ko i ye bii m be jonkoŋ na. I ye a je le fo? Same experience. Speaking from experience. Boroski. No, i ye a loŋ. Full of ideas. No, a maŋ ke full of ideas ti. I maŋ laa noo kumoo la. Doolu ka paati taa le ka a laa i faŋ bala ka tentuloo moosi a bala. Okay. Wo bee pour ka moo convince. Because i ye a loŋ ne ko i ka taa le, bari i maŋ lafi ɲiŋ doo ye taa. Saayiŋ xanaa léegi daf dee dem every saa bu period tam bi ñëwee lay dem si góor. Xanaa every end of month. Every end of month. No, n ka daamiŋ fo, because musoo doolu fanaŋ bi jee wolu, niŋ i ye a loŋ ko ɲiŋ a lafita le ko n feeyaa doroŋ, kewo doolu bi jee, niŋ i ye wolu daani kodoo la, i buka tara i ye a dii la, damantee niŋ i maŋ taa jaara sooma. Saayiŋ xanaa léegi daf la dee wax ne génne paat bi ma xool na. No, no, boy doolu bi jee, niŋ wolu ye a je, wolu ka a fo le, "Oh, I'm very sorry, wish you speedy recovery." Wish you speedy recovery, tentuloo be moo baloo baŋ? Tentuloo be speedy recovery. Fo niŋ a ye a samba a bondi a bala, a ye caaloo furaa a la. Aduŋ caaloo daa maŋ diyaa saayiŋ. Ŋa a moyi ko saamoo 400. No, n ka tooɲaa le fo. Saamoo, moolu ko le fo forumboolu kono. Niŋ saamoo 400, hani a depend a muŋ saamu sifa, bari wo tambita caaloo daa la faata le. Out of joke. Moolu ye wo le fo. Moolu up country saa daa maŋ diyaa. Bora, naka ngay jëlee palm oil? No, i ye a loŋ n be daamiŋ. A daa maŋ diyaa up country. Ite ka miŋ soto jaŋ 200, santoo to 400 loŋ. Diwtiir la wala tamaate? Diwtiir la wala? No, n ka daamiŋ fo i ye. Diwtiir la. Diwtiir, naka ngay jëlee diwtiir? No, n maŋ a fo ko dafay jël pot bi yëpp wala gallon bi yëpp mu sotti ko foofu. O, ŋa a be ke, tuloo be maa la, a baloo be. Jomaŋ te tulusoo be finti la moolu kaŋ, i ko i ka duŋ taxi kono. Ite maŋ futa le. Maybe you want to learn from it. Hey! Bora, lii kay ma la ca. Experience la. No, i ye a loŋ. Sa Tallinding gaal bi, noonu la def. Lu tax docteur yi dañ xam sàngara daf dee yàq xol, daf dee rey nit ñi, te nag ñu am na ñoo xam ne musuta naan sàngara. Bora, man xam naa ne jànq yi dañ dee jël paat ñu def ko foofu ñu dem. Waaye duñ fa dee def. N ko, i ye a loŋ, n ko, i te a understand noo la, niŋ misaali fee ali lafita ka a ke, ali taa tentuloo saŋ, ali ye a londi ali la buŋ kono. N ko i ka tentuloo taa ka, i ye a loŋ. Ali kana soosoo. No, i la moyito, i ye a loŋ. Ka tentuloo, n maŋ a fo i be a soo la a kaŋ, experience loŋ. Moo jumaa le fanaŋ be moo siŋ la, i ye a bee weɲe kete, diyaa kuyaa ko i be a je fo duwiliinoo le bi jee, fo tentuloo le bi jee. A ye wo sii. So ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Okay. N ko i ye ka tentuloo le taa. Maybe a maarii ka tissue paper le taa, a ye a bula tulusee kono. A ye a donso, a ye a moosi a la teŋ doroŋ. Because moo doolu la intelligence te futa la wo to pour ka a loŋ ko. Diwtiir dafa bari xet, soo ko jegeñee di ko. Mu ne itam maa loŋ, am na ñu ko bane. Léegi lan moo tax, boy, gis nga fii dafa xat, suma rakk. Lan moo tax balaa nga àgga fii, xat-xat boobu dafay rey xeet bi. Man xale laa, bàyyi ma ma Bora. Non, n b'a tuda a ba, n ko, non, nte tooɲaa ne ŋa miŋ experience n b'o le fo le. Léegi hani ɲiŋ dundin kaŋ miŋ ka jate. Parce que Bora janka yum ne experience rek ñooy def. Non, a maŋ ke ɲiŋ ti ko moo le nene ye a kende. I am not that type. I ye a loŋ niŋ i ko i be wo fo la, kooku mu ngi gis xool télé, mun na gis boppam. Right or wrong? I ye a loŋ niŋ i ko Talindi, maybe she is watching us and she may see herself. So then that means there's actually Talindi. Wo maŋ a ke. Ŋa miŋ fo i ye, wo maŋ a ke. There's actually Talindi. Ate le ye Talindi fo de. Sali moo ne ka di Talindi. Whether Taliba or Talindi or Talkani. I ye a loŋ Kasa, n da ka daamiŋ bee fo moolu ye. It's the truth. Jaa i ka moo je le, because I am coming. I ye a loŋ boyoo doo bi jee, i niŋ a ka tara ɲoo la 2 to 3, 5 years. Sometimes doolu ka i try le puru ka i loo musoo ti. So, wo tutoolu bulu le. I ka suŋ ka a fo a la kambaanoo ye ko nte maŋ ke kuwo la. But the next 5 and 10 minutes, i ka a je moo doo ye a konomaa. So obviously, i ka ɲiŋ neenee le, i maŋ ɲiŋ doo kanu. So, ŋa wolu bee jijandi. Niŋ i maŋ moo kanu, 5 years i be a la kodoo domo la, 3 years i ka a fo a ye ko, wo fanaŋ be buloo fula moo, nte ŋa moo je le a ka brag. A ka a fo moolu ye ko sometimes niŋ n na cepe ka tara ɲoo kaŋ ne fo suutoo 2 o'clock, 3 o'clock, n ka taa dandaŋ motoo la. Billahi faŋ, hani a buloo niŋ a ye a laa n kaŋ faŋ, n ka a fo a ye le, baby, stop charging me. I ye a je le, a ko noo buloo meeta a kaŋ. Stop charging me. Haa, a ka a fo a ye, baby, stop charging me. Bari a naata konomaa. Sunkutoo naata konomaa. So sunkutoo boo dee wax ke wo kan stop charging me. Janka bi, comme ça am na ñoo xam ne, I will tell you, some boys, mun nañ nekk ak seen girlfriend 24 hours sax duñ gis durosam. Waaw. Some boys de, because moo doolu bi jee yela so, hey, love is not sex. Yes. Relationship is not sex. Moolu maŋ jee le loŋ. Baba, moo, eh? Léegi jam, mbe ɲiŋ jamaanoo, mbe ɲiŋ jamaanoo, i ka a mira i ye a ke jiyo, kaasoo miŋ kono, i ye a miŋ dindiŋolu, sex moom. No, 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 bari saayiŋ faŋ, i faŋ le ka i tapaasi di. Moo doolu faŋ bi jee ka i je le haa kii eewut. I ka cepe doolu je ka a fo le ko ite maŋ suma. Niŋ ko mu bayi de ka a fo eewut. Moo ye dindiŋ ke siiɲaa la, a ka a ye you are too small, a ka a ye ko. Léegi kaay ma wax la, soo nekkutee di am sex, nekkuloo di naan sàngara, nekkuloo di smoke weed, understand nga? Comme yow moom bokkuloo si jamono, understand nga? Yow da nga xeewi. But then let me tell you something tamit. Ni a je jaabi la. Gis nga, li fi ma bëggoon a wax mooy dafa am benn góor moom tamit, man dañ ma ko expliquer, dafa am ki ma xam. N ko to ye meŋ explain ye wo le siyaata. N to ka a je le de. Bari to ka explain ye. N to de man dama ko de. Kay wow yi. Léegi eyewitness. Déglu, eyewitness. Non, non, eyewitness. Ito ka according to sources. Be fan source la jang. Allegedly, according to. Understand nga? Allegedly, that has to do with this government issues. Léegi listen to me, let me tell you something. Understand nga? Kii mu ne, waa ji dafa nekk ak janxa bi. Te dafa bugg a janxa bi ngir Yàlla tax. Comme daf ko gis rek mu bugg ko pour dimbali ko, help ko, change family am bi, change situation am. So, janxa bi moom góor bi laajtewut ko boppam. Waaye góor bi jëndal na ko furniture si gaay seen néeg, jëndal ko toogu, armoire, télé ak yooyu noonu yëpp. So janxa bi mu dem si salon bi, mu ngi léetu ak moromam yi. So góor bi call ko, mu laajte ko na lekka nga, ma indil la lekka foofu noonu. Mu ne ko déedéet, lekka naa ba pare. So mu foog ne góor bi teg na téléphone bi, mu ngee joo góor bi. Mu ngee wax ne tooy bii nii lekka la ma bugg a indil. Kii nii lu lekka la ma dee defaral te suma drawers bi sax musu koo gis. Xam nga, so góor bi ndekete kooku noonu mu ngee déggal loolu yëpp. Te góor bi daf ko amaloon yërmande de pour bugga ko ngir Yàlla mu yàqal boobu. Xam nga góor bi lu mu ko def, waxu ko dara de. Daf ko oo si këram. Tëddoo ko ba mu raj. Ba pare nangu bagaasam yëpp. Ba pare ne ko man maay tooy bi. Mu ne ko demal sa yoon. Léegi janxa bi ñàkk na ay toogoo, taabul la, télé. Tëddoon nañ ko ba mu oos ba pare, góor bi bàyyi na ko fu mu dem foofu noonu. Te yow da nga soonoon. Téléphone bu ndaw sax amuloo ko woon. Góor bi jëndal la smartphone. You know? Ñu ne dee dimbale, i ko ñu ne tooy leen. Ñu ne loo moo tax tamit góor yi ñu ne ñoom tamit, suñ jàppee jigéen dañ koo foyee. Jigéen ñi ñun tamit dañ war a seetaat suñu boppa. Ñu ñu dee teral, di ñu teraangal, yërëm ñu. Ñun duñ dee bugga ñooñu. Ñu ñu dee box, ñun duñ dee bugga. Loolu mooy problème. Sali ye daamiŋ fo, Sali be ko le ko doroŋ, a ye n na minus speed jaŋ. I ye a loŋ nte, love ka sex ke a maŋ diyaa, nte buka lafi wo kuu siifaalu moyi la n tuloo la. Because muŋ ne mu problemoo ti, musoolu saayiŋ ka taa le kaloo ye ka a fo kewolu mu toolewo le ti. Aduŋ number one, nte niŋ Sali be kanoo la. Ŋa Sali la sukuuloo joo, ŋa kuwo bee ke Sali ye. Sali ye naa a ye n jamfaa, a ye taa futuu moo doo ye. Wala na moo doolu bi jee, niŋ i ye moo muta, i buka chance dii i la. I ye miŋ avoid, now i ka wo le ke. So wo le na reality a beteyaata baake le. Hadamadiŋ ka reality ke, a beteyaata baake le. But sometimes nag du dee nekk jamfa. No, no. Probably maybe. No, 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 genuine separation fanaŋ beteyaata le. Because miŋ kummaayaata, niŋ i be relationship o kono, tooɲaa, tooɲaa, futuwo maŋ laɲini noo n teema. Because n ka a je le fanaŋ sunkutoolu fanaŋ. Just because of góor sponsor la. No, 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 allow me n kana ŋa n na kumoo futandi. I ye a loŋ fanaŋ n ka kuwo doo muta jamfaa ti, it's not jamfaa. Nte niŋ ɲiŋ be ɲoo la. Astagfirullah, wandi musoo loŋ. 5 years, 6 years, ite niŋ moo be ɲoo la. Every day, moolu le be bulariŋ ɲiŋ nooma. Kasaa be n nooma, n futuu, n futuu. N be a fo la n so 2 months, 6 months, 5 months, n maŋ paree. Bari n ka miŋ dii kasaa la, hani moo doolu musoo be i bulu, i buka a dii noo kasaa la. Muŋ ne na nte te kasaa futuu la? Aduŋ tooɲaa, musoo la time aniŋ kewo la time maŋ ke kiliŋ ti. I ye a moyi? Sometimes i ka kewo doolu je, i be ite keep la, a tara they are playing outside. I be i la time o waste la. So niŋ wo siifaa fanaŋ naata futuu, you cannot blame the girl. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ite te kereŋo faa la, i te bo la kereŋo naa faa la ali teema. Jaliba Kuyateh ka miŋ fo loŋ, niŋ ite maŋ taa, kaari te taa, Samba maŋ taa, Demba maŋ taa, Sila jumaa le bi taa? Paate fanaŋ be looriŋ. Saayiŋ Takko fanaŋ be candiŋ. Wo te ke noo la. Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. I ye a loŋ Gambia jaŋ n ka kuwo doo muta betrayal ti, it's not betrayal. We fail to speak the fact. And the thing is that just because of you spend on someone doesn't mean you owe them. You spend on someone, i lamoyi. Ite fanaŋ ye wo spending miŋ ke, with that long duration, ali ye wo waati jaŋ miŋ bee ke, ite fanaŋ ye happiness o miŋ soto ate fanaŋ bala duŋ. Definitely. So, okay, Bora, so, n ka i ɲininkaa feŋ ne la. N ka moolu fanaŋ je jaŋ ne, niŋ i la musoolu futuuta, fo Ala ye a ke i la futuwolu banta. I ka a fo i ko watoo futuu naafuloo i ye miŋ joo i kunna i ye wo seyindi i la. Fo ɲanta le. N batu ŋa, no, no, n batu ŋa naa a fo, i ye futuu naafuloo je. Moom, futuu diyaamoo wo dulaa la. Niŋ i ye a tara ko n na futuu naafuloo joo, nte wulita luŋ meŋ na, n ko n na musoo ye, ŋa i kaŋo dii i la, i yamfata i ma. I should not claim that property. Okay. But normally, muŋ ne ka ke, kewo maŋ faa musoo la, musoo ka a bo la futuwo kono. Kewo ka a fo wolu to ko ali n na futuu naafuloo joo de. So, a ɲanta ka a joo le ba? But why not? I ɲanta ka a joo le. Okay. Haa. I ɲanta ka a joo le because ali maŋ tara jee noo la, futuwo maŋ ke caakaŋ ti de. Futuwo buka siti caakaŋ kamma de. Wo le na futuu naafuloo ɲanta le ka joo. A dooyaata, a siyaata, a maŋ amount soto, a maŋ hapa soto. Bari niŋ a tara ko ite kewo le ye musoo bula, obviously, i be muŋ ne demand na wo to? Ite le ka a taa. Bari n faŋo loota i kunna, ŋa buloo caw caw, n ko n kotoo, n kaŋo dii n na, nte ka n kotoo, musoo niŋ wo pareeta a fo le n bula, a buka a fo n kotoo, a ka a fo le Dukare n bataata, n kaŋo dii n na. So, i ka wo dulaa fanaŋ je le, definitely, kewo fanaŋ ka a fo le n na futuu naafuloo joo. Ŋa wo je le. Bari jamaa jamaa futuu naafulu joo, i ye wo moyi daa wo daa, musoo le ye a kankaniŋ. Haa. Bari musoo le ye a kankaniŋ de. Bari ntelu la jaŋ naŋ ka caakaŋ taata Western world. But it's not fair. Lan moo tax léegi góor bi mu ne bëggatul jànq bi, mu am doom ba pare, moom tamit fayul jànq bi? N ka daamiŋ fo i ye. Déedéet, man si man, even su fekkee hani a tara musoo le ka a ye ko. No, i ye a loŋ, i ye a loŋ sariyaa ye kuwo landi ɲaamiŋ, i te a bondi noo la wo ɲaa. Loolu sariyaa la. Loolu du ɲuŋ. Lonnaalu ka a fo ɲaamiŋ sariyaa loŋ. Muŋ na ali ka taa fo Kadi court? Muŋ na ali ka futa Kadi court? So niŋ a tara ko loolu du si yoon waruta jaŋ, kadi si tere la. Kadi court mu Alkuraanoo le ye kadi londi. Waaw, léegi nag, xanaa war nañoo mën a dugg si segment bi. No, no, before i ye duŋ segment kono, nte lafita n na last warning ne dii la. Kee baŋ, musu baŋ, niŋ m be kanoo la, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ i maŋ lafi moo la, kana a la time o waste. I ye kee jamaa je jaŋ, they will never have their choice of woman because i ye musoo doolu le kumbondi. Aduŋ niŋ i ye kewolu kumbondi, i ka kewolu la kodoo taa, i ka a domo, i ka kewolu use. Ala be a bo la i bala le. Saatewo fele Kombo jaŋ, a maŋ jamfa Tallinding na. A sunkutoo moo maŋ ɲiiɲaati nuŋ i la area. Yo fanaŋ je. Haa? Wo maŋ ke ɲee ko kumoo ti, that is between 2002 towards kana domandiŋ. Okay. Ɲiŋ sunkutoo was in university, a baamaa ka taabulu kaŋ marché to waafoo le ke, bari m maŋ musu je wo temboo la miŋ ɲiiɲaata ate, Alkuraanoo dindiŋo ye a karaŋ, niŋ i ye a ɲaakuloo je, a la musu ɲaakulu baa buka easy. Bari a baamaa ka muŋ ne ke, moo doolu bi jee, i baamaalu le ka i diŋolu use. A baamaa ka tu kodoo taa la kewolu le bulu, m be n diŋo dii la ali la. Ɲiŋ sunkutoo loota a ko a baamaa ye ko, a ko a ye bo kewolu la kodoo taa la. A ko a ye ko, niŋ Ala be n futuundi la, m be futuu la moo kiliŋ ne. Kewo le ka musu jamaa futuu. Bari musoo buka futuu kee jamaa ye. Futuwo maŋ ke sunkutuyaa niŋ kambaneyaa. Baa maŋ soŋ, kewolu be a la buŋ furnish la, kewolu be kuwolu ke la a ye, kewolu be kuwolu ke la teŋ. Miŋ ye a futuu, a nene tarata dookuwo la American Embassy la as a security, a naata taa America, wo le naata ka a futuu. Bari a be ko i ye musoo futuu, i maŋ a dundi kee kaŋ. Musoo la wedding luwo kono le, wo luŋ ne musoo spiritual problem o soto. A kuuranta le fo a kuntiɲoo ka joloŋ. Haa. A si ke Gambia jaŋ, moolu be n juubee kaŋ, niŋ n bota Soola n si dulaa ɲiŋ fo a le, ŋa musoo ɲiŋ too fo a le. Kombo kono, a baa le ye a laa a kaŋ. Because the issue is, xanaa góor yi ñoo ko liggéey. Góor yi ñoo ko liggéey. Am na ñoo xam ne, bàyyi naa ko si Yàlla, am na ñoo xam ne duñ dee xaar loolu, Sali. Boy, am na ñoo xam ne duñ dee xaar loolu de. Suñu amee fetel dinañ la rey. Yaay bi la war a def loolu, waaye war koo def doom bi. Aduŋ ate doroŋ, dimmusu kiliŋ lemu doroŋ, n si a fo wo ɲaa. Baa ka kewolu la kodoo taa. Because jaŋ ŋa moolu fanaŋ je le minnu ye a loŋ ko dimmusu fula be i bulu, ɲiŋ doo miŋ be suwo kono, a buka tu yaayi la, a be siiriŋ suwo kono, baamaa ka a fo i maŋ ke feŋ ti. Bari kaari fele niŋ a fintita, a si cash power saŋ, a si jiibiiloo joo, a ka siimaŋolu saŋ n ye, a ka a naati naŋ. Bari itoo be laariŋ jaŋ doroŋ, i maŋ tara feŋ na, tele juubewo lemu, remote be fili la. Bari ɲiŋ dimmusoo, i be proud wo la, aduŋ kee te a bulu. A ko pizza miŋ niŋ burger niŋ shawarma naati, i ye a loŋ ne a ka a bo daamiŋ? A ka jiibiiloo niŋ kuraŋo joo miŋ na, i ye a loŋ a ka a bo daamiŋ? I ka musoo doolu faŋ je jaŋ ne, i ka a fo i diŋolu ye ko, n maŋ balaŋ sunkutuyaa niŋ kambaaniyaa la. Bari niŋ i niŋ moolu miŋ naa je, i ye moo kendoolu naati. Nte niŋ moo taata dulaa to le. Kambaanoo sunkutoo baamaa be laariŋ, semester loŋ ɲiŋ kotoo kee ti. A bota Suisse. Bansankoo loŋ, sunkutoo baamaa be laariŋ, baa kootee daŋ. Sunkutoo baamaa be laariŋ. N be finti kaŋ to a parta, Astu, seetal foofu ndax maalo bu nekk foofu suba dina mot añ. Biriŋ n fintita n ko a ye i lafita le puru ŋa kontoŋ saŋ. Haa, puru i ye maanoo. Doolu bi jee, niŋ ali taata ali siita i la saaloo kono, i ka taa i la cash power le faa tak. I ko lay lay la laa, NAWEC moo bon, kuraŋ dem na. Ɲiŋ bee te Barrow niŋ NAWEC ti. Just because of moo doolu bi jee, baa doolu bi jee, wolu faŋolu le ka bom sinke, moo moolu noo dek sinna. Billahi wallahi, kasa n faŋ le ɲaa ɲiŋ. A ko moo le ko, seetal foofu ndax maalo bi dina mot añ. Léegi lu ma bëgg a wax mooy bi mu waxee loolu, na mottali nga ko nag. So, ba, maalo. Nte la mottali, man nte maanoo saŋ wo le, fo nte ɲaa le maa. Nte la boo faŋ jalita, n ko a ye n ye maanoo saŋ jaŋ, n ko a ye ɲiŋ lafita i la kodoo le domo la. Billahi n faŋ la ŋa wo fo a ye. So da nga jóg dem. Ban jóg, wo tuma comme time boobu ñun pare na di dem. Ñu tàggoo, ñu ne ñu ngee génn di dem. Foofu la yaayam bi mu ngee tëdd basaŋ. Mu ne Astu, seetal maalo bu desoon foofu ndax dina mot añ suba. N ko a ye i ka moolu signal le puru i ye a saŋ. Gambia la jaŋ. Haa, i ka i la sunkutoo samba restaurant to siimaa la. I la sunkutoo. A ye siimaŋ faa, a ye kontiŋ tiŋ, n te a fo la fo, kaatu n maŋ lafita jee fo ŋa taa neŋ. Bari fo a konoo ye faa tep. A ye naa a fo ko dinaa jël take away suma yaay. Sunkutoo wo ke ɲaa la le, kambaanoo ko a ye ko man ànduma ak sa yaay fii, yow laa àndul fii. Because muŋ problem o ti? Moo doolu faŋ le ka i diŋolu tiɲaa. No, honestly. Aduŋ ɲiŋ sunkutoo a lafita pizza le order la, pizza. Boobu comedy la. Honestly, it's not comedy. Boy, moolu ka loo jaŋ ne ka a fo i diŋolu ye ko taa i taa. Moolu ke. Faaraato, i lamoyi, Faaraato. Muŋ ne keta Faaraato? Woto n be too fo la le. Lan moo xewoon Faaraato? Mosque committee, xawma nayi be la, ku biiral yaay, mu biiral doom. Faaraato, 2, 3 years back, it happens in Faaraato. Xam nga loolu lu ko indi? Yaay bi daf dee yónnee doomam si paa bi, te na mosque committee la, daf dee nodda si jumaa bi. Xale bi su ñëwee daf dee tëdd ak xale bi, di tëdd ak yaay, mu biiral yépp. Kooku paa bi Gambien la. Faaraato mu bintoo le, Senegal Faaraato yo mo. M maŋ a loŋ fo Gambian wo loŋ fo. Ñaata Gambian si ñoo biiral seen doom? Ñaata Gambian si ñoo biiral? Bi o bora la jeeku. No, no. Déedéet. No, no, waaye mun naa nekk Faaraato. Waaye wala nan ko, ma, forget about nationality. Because Gambianolu ka miŋ ke, n ɲaa dunta foreignolu la. Gambianolu haanita miŋ ke la saayiŋ, foreignolu buka a ke. Because dama waaru. I ye a moyi, Sukuta jaŋ, Sukuta jaŋ. Benn naar dafa am bitik boori Sukuta Nema 2008. Nte, moo maŋ a fo n ye, wo tumoo n ka tara n na cousin sister yaa. Naar bi mu jaari janka ñu bokkal benn baay. Naar bi mu biiral gaa yi yépp. Waaw. Because niŋ i naata, i ka tu omelette fry le fo a ye comptoiroo le kooma, niŋ miŋ ye miŋ saabaa. Wala na maŋ hani Coca-Cola ɲaa. Niŋ i ye wo maayi ka Coca-Cola le laa wo kaŋ, dulaa kono i naa Coca-Cola le kaŋ. Niŋ Mohammed bi jaŋ, Mohammed will tell you. There is a boy ŋa a loŋ ne personally, nte niŋ Mohammed m bee ye a loŋ. Ate sister fuloolu, baa kiliŋ faa kiliŋ, a ye i konomandi, doo ye kunsaa le wuluu. Yes. Luy kunsaa? Siix. A ye twins. A ye baa kiliŋ faa kiliŋ konoma. Aduna xaalis bi. Baa kiliŋ faa kiliŋ, ɲiŋ doo faadimaalu le mu. Nekkul xaalis, yéenay comme yéenay comme. Fo kasa, i mu sunkutoo le ti, bari i ka a je le i la best friend aniŋ i la boo be neekariŋ. Niŋ i ye a je a lonta luŋ meŋ na, i ye i muta le. How many people lo happen-ta jaŋ? I keemaa ka moo muta njekkee ti, a ka njekkee futuu, a ka ite divorce. How many times wo happenta jaŋ? If such things is able to happen, why this is not happening? Moolu ye i laa daamiŋ i ye i diŋolu konomaa. So anything is possible in relationship. Okay, a bora, a baraka baake. Boy, nte fanaŋ ye kuu jamaa je. Doolu fanaŋ bi jee, niŋ wolu faa le, ali be nte bayi la jaŋ. A bula for next episode. Ite every day, ŋ ko ite ka boŋo le jindi, a be tiɲaa silaŋ. M be a la je, Coca-Cola jaŋ, i ye konomaa, faa kiliŋ le jaŋ, sulaa kewo. Ŋa duŋ na segment olu kono, Jenaba. This week, i ye muŋ ne soto? This week ŋa miŋ soto doroŋ, wo lemu, moo bee ye a loŋ ne ko m be samaa le kono. Anduŋ ɲinaŋ samaa siyaata, jiyo siyaata baake le. Alhamdulillah. Dulaa jamaa bi jee fanaŋ, jiyo loota le jee le. Especially ka taa Nema ɲolu, aniŋ Ebo Town. Ebo Town ɲolu. Jiyo loota jee baake le, and doolu bi jee i la buŋolu faŋo boyita le. Doolu bi jee jiyo dunta i la buŋolu kono. I be daamiŋ teŋ, jiyo taata le fo i la palanteeroo faŋo to. So, i la feŋolu bee sinanta, i la furniture bee sinanta, i la dindikoolu bee sinanta. Tiɲaaroolu keteyaa doroŋ. Yeah, doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i la buŋolu boyita, wolu fanaŋ tiɲaaroo keteyaa kendeke faŋ. Bari moo maŋ faa kodi? I be maakoyi, maŋ faa. Alhamdulillah. Yeah, alhamdulillah. So, moo jamaa bi jee fanaŋ i be mansakundaa fanaŋ blame kaŋ ne. Bari moo doolu fanaŋ bi jee i be jii siloolu le fanaŋ kaŋ. So, n si a bula ali ye duŋ kacaa kono. Ŋa diyaamu. Ŋa a loŋ Gambianoolu be a fo la i ye brown envelope le dii nte la. Moo maŋ brown envelope dii nte la, nte la brown envelope o be America. M be a kutu. Kasa, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Government maŋ nte kii jaŋ. M maŋ tara political party to. I believe in Gambianism. Niŋ moo wo moo maŋ beŋ, hani Abdurahman Sudais, Saudi, Surem ɲolu, wo lonnaa baalu, niŋ i maŋ beŋ, m be tooɲaa fo le, tooɲaa le siyaata moo bee ti. Because tooɲaa duniyaa loota wo le kaŋ. I ye a loŋ, government niŋ i be a blame la kuwo doo la, i si a kaaɲaŋ. Ɲiŋ bumboyoo jamaa bi jee, i taa moyi la santoolu to, buŋolu boyita, foɲoo le ka buŋolu wuraŋ. Barrow mansakundaa ye moolu tara siiriŋ ɲiŋ dulaa to le. Talib Bensouda, Sirifo Sonko ye moolu tara siiriŋ ɲiŋ dulaa to le. Hani Jawara ye doolu tara siiriŋ ɲiŋ dulaa to le. Niŋ i ye a jiibee, i ka daamiŋ fo Sukuta Nemaloo, Bundung noo poŋ, ka naa Joolaa Kundaa ka finti Tipa Garage la. Woto mu jiibori siloo le ti. I ye a moyi. Ite faŋo ye a loŋ ne ko, i bota naŋ santo le, minnu bee be siiriŋ wo to, i maŋ ke wo to cosaanoo ti. Jamaa bi jee, doomaa le ye kodoo kii France, Germany, ye koridaa saŋ. Ite ko ite sii la Mariama Kunda, ite sii la Brufut, ite sii la Tanje. I ye jaŋ miŋ bee je teŋ, wo tumoo 97, 98, jaŋ mu wuloo le. Moolu le ye jaŋ seppu ye a waafi. A maŋ mee jaŋ develop ta, m be jaŋ miŋ to, tranquille jaŋ. Bari ite faŋo ye a loŋ ko jaŋ mu jii siloo le ti. Alkaaloo ko i ko kana sii jee, jaŋ mu moolu la fara dookuu dulaa le ti. Moolu le ka faroo ke jaŋ, moolu le ka maanoo ke jaŋ, i ka a ko hani m be sii la jaŋ ne. Wo dulaa jiibee, naa ko loboo maafaŋolu bee la bana, naana feŋolu. Niŋ i ye dinkoo siŋ, jiyo ka finti. I ye a muta, i ye sii wo to. Tiɲaaroo ye naa i kaŋ, i ka wo mansakundaa niŋ Bensouda niŋ Sirifo Sonko ɲolu maŋ tara i la dookuwo la. Hadamadiŋ foloo, janniŋ i be authority blame la, you should first protect yourself. I ɲanta ka jee le loŋ. Moolu meeta siiriŋ ɲiŋ dulaa to le. Ebo Town jaŋ i la alkaaloo, moo ye a fo n ye ko ɲoo tumoo niŋ a be dulaa dii la i la daamiŋ. Ebo Town a maŋ ke minnu be manoo faa faŋo, they are not affected. Am na yenn pictures yu nekk di circulate Jabang. No, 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 no. Beautiful house ñoo fa nekk. No, no, allow me, n ka naa le wo fanaŋ, I will come to that problem. N bi naa wo to le. Physical planning tamit, n ka naa le, physical planning, n batu n bi naa le. N ka dam, Ebo Town na alkaaloo, niŋ a be koridaa waafi la moolu ma, a ka a fo le, haa, i si daŋ noo jaŋ ne, bari ɲiŋ doo musoolu le ka fara kunkoo koto. Ite ko diyaa kuyaa i be sii la. Moo doolu bi jee, janko doroŋ to have vast land of fenkoo, i ye vast land acquire, i ye wo soto, a ye tara i la responsibility kono. Hee, bari a la jaŋ warata, a la jaŋ warata. Bari dulaa doo bi jee, wo is not for human settlement. Ali ŋa jee fanaŋ fo ɲoo ye. Mariama Kunda ɲoolu bi jee le, Wulinkama ɲoolu bi jee le. Hey, moo jamaa be siiriŋ ɲiŋ dulaalu to, i bota santoolu le to, i ye i la hakkoo tu n ye de, n maŋ tara against kaŋ. Bari santoo to, nte wo maŋ a moyi Kiyaŋ Karantaba, Jaara Sooma, n maŋ Jaara Sooma ɲoolu fo. Bari Buker Wan Karantaba taboo kono, ntelu ye a buŋolu boyita le. I ye a loŋ n ka miŋ fo i ye. Fara ɲaa kono, fara bankoo kono, lewo kono, wulumbaŋ kono, jiibori siloo kono. Ite taa i ye koridaa loo wo to. Ay, my friend, woto government na responsibility ti. No, Bora. No, n ka naa le doroŋ, allow me to come. Janniŋ settlementoo be ke la. Janniŋ settlementoo be ke la, moolu be a loŋ ko jaŋ tooɲaa to, muŋ na n buka taa buŋ loo kaburoo kono ŋa sii jee? Aduŋ jee flood buka futa jee. Muŋ ne na m buka a kii jee? Ali ŋa too bere, muŋ ne mu, m be Kombo le, niŋ lampoo malata, n ka Banjul je le. First bus people, n ka a moyi le. Niŋ miŋ na musu wuluta jaŋ, wo taata liifoo la Kombo boloŋ kono, walla a taata santo, a taata, a ye a diyaamu ɲaa faliŋ. Ntelu jiita bo Kombo le, ntelu la Kombo n jiita ki teŋ. Teŋ doroŋ, fo niŋ i be siiriŋ Labakora walla i be siiriŋ Latiriya, muŋ ne be keeriŋ? Last time ali nene ye a fo jaŋ ne ali ko, lopitaanoo to booroo ti jee, n ko lopitaanoo ye failure soto, bari ite la moo fanaŋ muta noo la suwo kono. A jooraŋo bee tiɲaa, a la organsoo bee tiɲaa. I ye wo tinki taŋ ko Doctor Samateh maŋ tara dookuwo ke kaŋ. Before you will blame Bora, ite le foloo ɲanta i la responsibility loŋ na. Ali ŋa tooɲaa fanaŋ fo ɲoo ye. Physical planning fanaŋ waatoo doolu jaŋ moolu fanaŋ na kuwo ka koleyaa le. Sometimes n ka bo i kaŋ ne Gambianoolu jaŋ physical planning ka diyaamu doolu ye le n ka balaŋ. I ka moo doo je a ka sii siloo kaŋ ka jiibori siloo fata. Jiyo ɲanta tambi la daameŋ, a ka sii jee, a ye jee fata. Niŋ jiyo naata, a ka a la fensoo kuntu, a ye buŋolu boyindi. Niŋ ŋa ɲiŋ dulaa miŋ fo, niŋ i taata i ye a juubee. Am na ñeneen itam dañoo gis ndoxi yoon. Sali, xam naa loolu, waaye soo gisee ñun ŋa mansakunda, non, so doro, niŋ i ye a je ŋa mansakunda londi jaŋ, xam naa man ke. Ok. Non, so 1 minute la rek. Niŋ i ye a je ŋa mansakunda londi jaŋ, pour itolu fanaŋ, you understand le? Niŋ moo ko a be ɲiŋ ke la, ya fay no, ya stop. I agree with you because no, madam, I agree with you. No, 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 we have to blame them. I be jom blame. No, but niŋ i be ɲiŋ mansakunda blame la bii, Ebo Town, Yaya Jammeh, Yaya Jammeh, ɲiŋ dulaa ye moolu tara siiriŋ jee. Right or wrong? Barrow, a ye moolu tara siiriŋ ɲiŋ dulaa to. Bari bii niŋ Adama Barrow ye bulldozer niŋ grader naati bii, a ko moolu ye evacuate, i ye taa sii jana. I be miŋ je la social media against Barrow. Non, Yaya Jammeh defoon na ko fi sax, mooy ñi nekkoon kóotu si pax bi, dañ leen génne foofu noonu, relocate leen somewhere else. Ñu jox leen ñu daal fu ñu nekkoon dafa garaaw. N ka naa le, bari taata jakkoot kuwaare still moolu doolu taata sii jee. Some of them gars dañ bañ a dem. People, i ye a loŋ hadamadiŋ fanaŋ a tuloo le jaata. Niŋ Barrow ko saayiŋ teŋ, a pareeta ka koridaa loo Mariama Kunda, moolu ye taa sii moo kaŋ. I be moo je la jee a be a fo la ko haa, niŋ ntoo be bo la n na jaŋ de, bari government fanaŋ te jaŋ taa la, nte be n na dulaa waafi la. So i ye taa waafi moo doo fanaŋ ma a be sii la. Niŋ mansakunda ko moolu ye move ɲiŋ dulaa to, walla i ye precautionary step naati or preventive method i ye a naati naŋ moolu ye, we will not apply it. Corona naata jaŋ ne, sometimes n ka loo le n ka a fo ko haa, government te niŋ de. I ye a loŋ, ali ŋa tooɲaa fanaŋ fo ɲoo ye. Sometimes janniŋ ŋa n na municipalities ŋa i blame, ŋa n na area councilolu blame, ŋa central, ali ŋa n faŋolu fanaŋ check baŋ. Waaye leena tamit dinaa ko wax suñu government bi tamit, when it comes to infrastructure, listen, when it comes to infrastructure, su ñoo sampa suñu dëkk bi, dañ war a make sure ñu defar sewage system bi nga xam ne taw bi su tawee ndox bi dina am fu moo jaar. Understand nga? Ba pare su ñoo sampa suñu kër yi tamit, dangaa gis ne comme sa kër bi danga koo ekkiti in a way boo xam ne ndox bi su ñëwee dafa am nu moo dem, waaw. Understand nga? Waaye su nekkee ne yow flat land la sa area bi nekka, xam nga highland dafa am, flat land mu am. So su dee ne yow sa area bi nga nekka foofu noonu flat land la, danga concrete mu ñëw si kaw. Bonte soo ko lifinee noonu, ndox bi su ñëwee, gis nga loolu moo xew. Maa ngi gis kenn mu ngi share picture on social media, mu ngi wax ne these areas is where the elite are. Ñi nga xam ne ñooñu leen consider as rich people in Gambia. Waaye seen foofu yëpp a flood because of area bi nuñ ko développé la. Because gis nga Jabang nu mel. Tali bi dafa kawe, waaye kër yi dañ nekk si suuf. Understand nga? So foofu noonu gars yi buñ ko doon sampa dañu waroon a make sure ñu xam ne nii system su ñëwee, waaw, understand nga, taw bi dafa affect fii nii. Gambia daal, I think it's a small country with big problem. Si tali bi, comme ça, Sali, lu nga waxee ne si affaire tali construction, road construction. Foofu lañ waroon a def. I ye a loŋ project o niŋ a be funding kaŋ a ka naa. Ku nekk dan dinaa am tip, dinaa am tip, dinaa am tip. I ye any siloo je, siloo be dadaa la bankoo kaŋ, a loŋ ko the budget is already completed. Bari ali ŋa fata moo bee ko fo a ye baluu. N'o te ɲiŋ siloolu minnu i ka a je teŋ i ka i bula constructionolu kono, i ka tara planoo kono. I ɲanta poŋolu ke ɲanta ke la daamiŋ, drainage systemolu, a bee budgetta le, street lightolu, everything a bee budgetta le. But you know why? Kodoo le ka domo. Aduŋ saayiŋ niŋ kodoo domota, bii niŋ nte ko Sali ye ko bii n lafita suu koŋ ne la. Bari ŋa n duga miŋ dii Sali la, a be duwiliinoo soto la le, a be jaatoo niŋ kaani baa soto la, bari a te koŋ soto noo la, bari a be caaloo le soto la. Do you think ko Sali be suu cabi la, bari fo koŋ be tara suu kaŋ ne baŋ? I ye a loŋ wo fanaŋ ti jee. In that side, nte si government fenke noo daameŋ na, ŋa diyaamu i ye, ŋa i appeal wo la. Wo le ɲiŋ ti ko moolu la siloolu, i ye expand. Moolu la siloolu. Because wo tumoo Sukuta Highway, Yaya Jammeh le ye a dadaa. Sukuta Highway, Yaya Jammeh le ye a dadaa. Bari wo tumoo koridaa doolu be Sukuta, jiyo buka loo wolu to. Bari biriŋ i ye Sukuta Highway dadaa, jiyo ka loo koridaa doolu kono, i ka a miira le ko swimming pooloo le be jee. Walla i ka a miira Palmarima Beach. I ye a loŋ wo siifaa doolu maŋ bi jee. Ite saayiŋ, ite ko i ye developmentoo le ke, i taata destructionoo create dulaa doo to. So ɲiŋ water drainageolu faŋ bii, Ebo Town, niŋ bankoo doolu loŋ, man-made island higher than Dubai. Moolu ye jiyolu le taa saatewo kono, Holland bee be jiyo le kono. Bari Ebo Town, it should not be a problem niŋ a tara kodoo fintita. Bari kodoo le maŋ finti. Bari Gambia koditiyolu fanaŋ, I am appealing to them. I ka moo je jaŋ ne ko jaŋ bee mu millionaire le ti. Bari millionaire la streetoo bee niŋ i ka taama bulookoolu le be laariŋ fensoo bala. Bilaay. So saayiŋ, Nigeria. Hola Bruce bi wuli kama. No, no. Nigeria niŋ Senegal, niŋ i taata dulaa doolu to, i be millionaire je la, a be full siloo taa la, a ye a bee mana. Tooɲaa lem. Bari ite la koridaa bee tayi. I ye latest car soto. Niŋ i niŋ motoo dunta suu, i ye a kuu, niŋ a fintita jaŋ, niŋ i ye taa office, i ye taa kuu a. Bari niŋ i ye siloo mana, i ye a concrete, i maŋ baraajoo soto la fo i ye taa soto. Gis nga, Bora. Bora, xam nga man la wara, jaŋ moolu, jaŋ moolu, i buka baraaji kuu faŋo je. Kasa. Wa fula niŋ kaari maŋ a ke, nte taa. No, moo bee ka a fo, mansakundaa le ɲanta ka. Non, ko. Kasa, gis nga dika, kaay ma wax la. Ñun ñëpp suñ communities yi dañ am responsibilities as Gambians, understand nga? Comme for instance, let's say ñun ñoo fi dëkka Bruce, fii nii Bijilo. Ñun ñëpp fi ñoo fi am koñ. Ñun la suñ doom yi di fof fii nii, ñun la suñ moto yi di park fii nii. Dañ war a make sure waa koñ boobu noonu ñuy am group, xaw ma ñu am, ñu form association boo xam ne every month dañoo contribute, ñu jënd ay dustbins, ñu taaj ko si biti. Ku nekk ngay sànni mbalit foofu noonu, moto mbalit yi su ñëwee ñu jël ko. Ñu make sure ñu dajale seen xaalis yi, ñu jënd, moo xam na béton la or gravel or whatever, ñu spread ko foofu noonu. Su ko defee, you know, you develop your community. Ñun waa Bakoteh suñ développé suñ community, waa Serekunda develop community am, waa Jeshwang, waa Bakau, ku nekk def loolu, ndax Gambia du dem? Waaye Gambia laa gis ne mooy dëkk boo xam ne di nga nekk fii nii, bi nga nekkee xale, nga tukki, nga dem out, nga ñëw, nga dem America, nga ñëw, maraaj yi nuñ meloon, mbedda yi nuñ meloon, bunti kër yi nuñ meloon sax, loolu lay meloon. Loolu ngay fekk foofu. Non, yow de boo mistake ba nga dugg si benn kër, nga ne dañ bëgg a flop pour ñu jënd mbalit, mbalit. Sali de, n'o taata America ka naa maa la i ye a la Gambia jaŋ. N be liifoo taa la, n be taa sii la Wulinkama. N be taa niŋ Sali la maalaŋyaa banta, because Sali la semester yaa jaŋ, wo te ke la semester ne. I don't know where this place is. Sali be Sali la faŋ je la faŋ, avion a be buloo fula la. Bawo saayiŋ semester doolu bi jee. I ka moo je la niŋ a naata maalaŋyaa la ɲiŋ bidoŋ. I ka a miira feŋ baa le mu. I ye a loŋ, taamoo is very, a kummaayaata le, moo ye taama. Bii, niŋ i ye a tara ko bii, NAWEC la pooli kiliŋ ne danta manoo kaŋ jaŋ. Ɲiŋ bii millionnaire le mu a ti. Aniŋ neeboolu miŋ bee be siiriŋ maŋ semboo soto. Pour ate dammaa ye pooloolu loo, fo a ye futa jaŋ moolu ye kuraŋo soto. A te soŋ na. I ka dulaa doo je i ka a fo kuraŋ, i ka dulaa doo je i ka a fo extension. I ka dulaa doolu je i ka a fo ko kuraŋ maŋ futa jaŋ. Kuraŋ be futa noo la jaŋ de, pooloo naata fo sila fatoo to. Ite kiliŋ dammaŋ, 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 motoo miŋ i be a borindi kaŋ, is 2 million, 3 million. Bari si i maŋ kori ka suboo faa, i ye kudee sika, i ye a ke palaatoo kaŋ, walla sa desit lekka, walla dimay niŋ ɲii 5 dalasi, ɲiŋ na la jërëjëf. Wo maŋ kori. Bari ka kuraŋ sabaa, moo bee ye a dundi suwo kono, i si Gambiyanoo je a te a ke la. NAWEC la connectionoo si tara Johnsonoo to jaŋ. Pour i ye jiyoo sabaa ndox. Boroom xam-xam ñu ne ku gas teen ak bàyyi garab si kër di jur doom. Soo deeyee sax, xéewal boobu dina la fekk yawmal qiyaama. Ite kiliŋ pour i ye jiyoo sabaa naŋ jaŋ. 100 compounds bee ye nafaa la. I ko ite te a ke la. Bari i si koridaa loo 30 million, 40 million. I ko moolu ye Alkuraanoo karaŋ i ye jee tili kiliŋ. And then Wally Seck muɲa la, boora, boora, ŋa ekiti jox. N ka naa de, i ko Alkuraan karannaalu minnu faŋolu be Alkuraanoo karaŋ noo suwo kono, i be 10,000 kiliŋ ne dii la i la. Bari Wally be clipoo bondi la i la doroŋ, a be a fo la ko lii daw na yaram, ana Soxna Ay Fantankala, ana Ibrahima Cissé. I ye motoo sika, i ye a dii Wally la, i ye million. Bari i ye kor, i ye a loŋ, a ka, i ye a loŋ, development o, ntelu mu naafiki baalu le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Surtout a koditiyoo faŋ kiliŋ bee, they are all naafikoo le mu i bee. Nte buka malu ka tooɲaa fo ɲoo. Sometimes you cannot blame central government for certain things. N ka maaɲaa miŋ faŋ ke faŋ, a be a ke la le government te maakoyiroo soto noo la. Niŋ ite loota ite kiliŋ i ye i fansuŋ contribution o ke jaŋ development o, moo doo ye a ke, moo doo ye a ke. I be a je la n ka problème o doolu fo, government be enough budget soto la le pour ka taa wo doolu ke. Moolu ɲanta ka a loŋ ne ko Barrow doroŋ te government ti. Banko, we are the government, yeah. We are the government. Bii niŋ nte fintita bii ŋa beroo je siloo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko niŋ Sali takita a siŋ si kati noo le. N ɲanta sika la ŋa a landi. It's national development. Niŋ ŋa ŋaniŋo je miŋ si ɲiŋ na motoo soo ŋa a bondi jee. Niŋ ŋa a je ko ɲiŋ bandiyo le mu, a lafita kuruyaa ke la, I should call the police to report the matters. Niŋ ŋa a loŋ ko jaŋ de, ɲinnu they are rebels, aduŋ i lafita ka bankoo destroy, o i patata coup d'État le ke la, n ɲanta ŋa government alert le. So moo bee ɲanta a loŋ na sometimes our political differences, we need to put those things aside. Ŋa bankoo foloo je. Tooɲaa, n na ɲiŋ differences ɲolu, genuine fonkoolu te, nte maŋ bala wo la. Niŋ i be moo criticize la, it should be constructive. Nte buka bala wo la. Bari kuwo doolu bi jee, we cannot blame government that ka a fo ko itelu doroŋ ne mu wo ti. Sali ka miŋ fo teŋ, moolu le faŋ ɲanta ka i bo i fanto. Ŋa i ye a dookuu. Haa, bari maŋ ko a maŋ ke kuwo doolu bi jee, because Sali, Kasa, sometimes kuwo doo faŋ bi jee, ali la koridaa kono faŋ, niŋ Ala ye ite soŋ million la, i mu koditiyo. You don't want to, i maŋ ɲaŋ na loo la i ye a fo ko, ɲiŋ doolu niŋ i maŋ a ke, nte te a ke la. Sometimes niŋ i ye a jiibee ko, ite ɲanta miŋ ke la suwo kono, ite ye a ke, niŋ moo doo fanaŋ ye a je a be wuli la, i ye a ke. Bari kana loo, ali ŋa n buloo fayi ɲoo kaŋ ŋa ɲiŋ ke. Nte moo support. Kuu kiliŋo loŋ, niŋ i be jaamaŋo loo la saatewo to, koditiyolu bi jee, ali bee, ali ye ali buloo fayi ɲoo kaŋ, ali ye jaamaŋo loo. Niŋ i be boholoo siŋ na ali la saatewo to, because muŋ ne keta, niŋ moo kiliŋ bota one family kono, a ye wo boholoo siŋ, a la family bi naa tu la balafiriŋo le ke la moolu la saatewo kono. Ntelu le ye ɲiŋ boholoo siŋ, ntelu le ye ɲiŋ ke ɲiŋ saatewo to. Wo siifaalu ali ka ka soŋ wo la. Bari niŋ i ye a jiibee ko ite dammaŋ dammaŋ la family problem, ite you have enough money than others, wuli ye maakoyiroo ke. Bari kana sii, i ye a fo ko niŋ moo doo maŋ ɲiŋ ke, nte te ɲiŋ ke la. I ye a loŋ, luta Gambia muŋ si gana. Sali si defurli duma ko def. Alhaji Bora, baraka baake. Jeenaba, time o banta, ŋa miŋ fo, i ye muŋ ne fayi la a kaŋ, janniŋ m be kacaa. Nte lafita ka miŋ fo doroŋ, ate na diyaamoo te jamfa la. Bari tooɲaa, Sali ye a fo ɲaameŋ doroŋ, m be a lafaa la wo le kaŋ doroŋ. Moolu faŋo le ɲanta wuli la i ye i faŋ maakoyi. Ɲiŋ saatee tooɲaa la, minnu ye sotoo ke, a maŋ siyaa jaŋ. Bari fanaŋ, minnu ye sotoo fanaŋ ke fanaŋ, i bi jaŋ ne de. Moolu ɲanta wuli la le i ye i faŋ maakoyi. I si tara Europe, waraŋ America, i ɲaa te maa la, i ye tara motoo kono. I ye feŋo use, waraŋ dirinkoo i ye a miŋ, i ye a taa i ye a fayi banta. I te a ke la. Because i ye a loŋ ne ko niŋ i ye a ke, i bi taa tomboŋ na jee le, luwaa be i muta la le. So, wo naati moolu buka wo ke jaŋ. Jaŋ hani i be motoo kono, i ye feŋo le muta, i ka feŋo dama waraŋ banaanoo fayi, i ye feŋo taa, i ye a taa, i ye a fayi. Duñ ko def fii de, waaye suñ tukkee woon America ëllëg rek, ñu adopt lifestyle boobu noonu. Jeneba, n ka ne kampande, public street taps yi yëpp tëj nañ. Waaw, ahaa. Street tap yi, ŋa moo tara a be pompoo to moto kuwo la siloo kaŋ. Pompoo be a la suwo kono. N ko a ye muŋ ne la i maŋ a kuu suwo kono, a ko n ɲe this water is free. N ko a ye this water is not free. N ko a ye the tax you are paying, that money they are using it to pay the bill to NAWEC. Ha? No, n ka daamiŋ fo i ye. Muŋ ne na biri area council street tap yëpp dañ tëj. Niŋ i ye street tap je jaŋ to, a loŋ ko moolu ye boholoo siŋ, a ye a fintundi siloo kaŋ. Because muŋ ne keta, juloo le be Brikama area council niŋ NAWEC teema. Haa, KMC fanaŋ juloo le, ɲiŋ street lights olu bee ka joo le. Ɲiŋ street public taps olu maŋ ɲaŋ na soroŋ ne. I maŋ a je taamoo miŋ na Yaya Jammeh ɲolu ye coup d'État ke 94. A lafita toodiyaa la. Wo tumoo i ka NAWEC dookuulaalu selendi pooloo la, diyaakuyaa, AK-47 o ka tara duuma, i ka pooloo mala. Yaya Jammeh sii kuta street taps olu bee le. Bari area council, more than $30 million a be Brikama area council. Aduŋ doolu bi jee pompoolu te i bulu hani. Haa, bari so wala, i fay lempo. Dañ war a njëriñ pompe. Non, gis nga African bi si boppam, gis nga African bi. African bi, waaw, mooy suñu problème. Non, bari Kasa, I will tell you one secret. Niŋ moolu ye a fo, they may think ko today I am defending Sheriffo Sonko. Billahi wallahi, kordaalu bi jaŋ ne 6 to 7 years i maŋ lempoo joo Brikama Area Council. Kordaalu bi jaŋ ne 6 to 7 years i maŋ lempoo joo KMC. I will tell you that. It's true. Niŋ i taata Brikama Area Council, juloo miŋ doroŋ be i niŋ West Coast teema jaŋ daŋ, it's more than $15 million. Moo jamaa bi jee i buka i la kordaa la lempoo joo de. I ye a loŋ fanaŋ niŋ i be a fo la ko Sheriffo Sonko occupy Brikama, Sheriffo Sonko has failed. Bari moo jamaa bi jaŋ fanaŋ, they are not i la ko, i ye a loŋ nte ŋa a miira ko, miŋ mu tax ti, ku dee jaay marché, ak shops yi, hotels yi, no. Hani ɲiŋ compound olu fanaŋ. Ñaata, how many compounds is in West Coast? And West Coast is the biggest fonko region, niŋ i naata in term of revenue collection. Bari juloo miŋ be Brikama Area Council la, a te moo la. Haa, bari maŋ balaŋ wo la, bari i ye a loŋ, a to duŋ faŋo. Hani Macu, i taata saŋ bitikoo to. A ye feŋ feŋ naŋ mansakundaalu fo wonte. Wolu dammaa dammaa si maakoyi noo, Sali. Niŋ tooɲaa la. Yëpp daal, Kasa, comme Bora nu mu ko waxee la, equal responsibility la. Government ñu jël suñu responsibility, ñun ñu jël suñu responsibility. Ñu xam ne nii ne nekkuñ di ko defal kenn, but suñu dëkk ak tamit suñu future generation, suñu doom yi, suñu lifin, Gambian bi daal nañ leen try. One last thing tamit, ñu ñaan estate agency yi tamit, dañoo jënda land, dem jënda area bu mag, jaayee la ko ñaata thousands, ñu ne la dinañ ko develop, ñu bàyyi ko foofu noonu, understand nga? Dangaa jënd land fu cher, soo demee foofu noonu, land bi fuñ laa jaay sax, area bi ndox dafa dee taxaw. Because dafa am yenn area yoo xam ne ndox dafa dee taxaw, understand nga? So yow dafa des ci yow noo ko développé pour ba tax foofu noonu ndox du fa nekka. So dëkk bi daal, ñun ñëpp suñ jëlee suñ matuwaay, ñu jël suñ responsibility, ñu xam ne nii ne dañoo développe suñ dëkk bi. Waaye dina métti de. Because Sali, dëkk bi fii, ku nekk sa interest, ku nekk sa poos. Man suma interest, kii interest am, kii interest, dëkk bi naka la moo dem kanam? Jaaxal na ma. Suñ nguur, ñu nekk si nguur bi sax, seen interest. Ah, man dégg naa audio buy circulé kuy wax ne waaw, ma ne parti jox na ma xaalis bi de. Booba la. Fishery. Fishery. Vidéo baa ngee daw si dëkk bi. 100,000 US dollars bribery from Chinese. Waaw. Fishery. Kon so kooku sax waa ji ku tuumal audio boobu de, mu ngi si administrative leave. Naka lañ foogee dëkk bi dafa dem kanam? Ñun daal moom, ah, dina métti de. Foog ñu change. No, bari ko, look at the Gambian miŋ ye a loŋ ko almost 2000 Gambians a ye miŋ employ. Yoo, i la manager banku diŋ, you bought the guy a new brand car. I ko i be maanoo import la jaŋ. I ye a taa, they bring the Indian man and move that guy on top of the person. Fo ite moo problème o moyi Gambia jaŋ. Gambianoo miŋ ye a loŋ ko a lafita ka maanoo order jaŋ, ka maanoo daa talaa. Aniŋ Indianoo ye problème o soto. They were defending the Indians instead of the Gambians. Do you know the whole story? No, n ko wo le fo i ye. Moolu ka miŋ fo, ŋa miŋ moyi from media, ŋa wo le fo i ye, n ko ŋa miŋ moyi. So if that is it, whether do you know the whole story or not, the whole maŋ sindi jaŋ, bari ŋa miŋ moyi. I want to know. So, no, okay. N ka daameŋ fo, if you want to know, I think you are a media personnel. If we have time limited or time is not allowing us, no, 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 next time. You have more time to go and make inquiry. Next week. No, bari n ka daameŋ fo i ye, comme c'est be hawjiri na bari. Bora, Kasa, close the show. No, no, don't close the show. N be tooɲaa le fo kaŋ ɲoo ye. I ye Gambia je. Ɲiŋ bankoo te move noo la. Sali ye fa salonoo yele jaŋ. Salonoo bii, miŋ ka make-up o ke, a ka musoolu kuŋo dadaa, a ka kuwo ke bii. Do you know what will happen? Gambianolu bi taa Senegalese le la salonoo to ka i kuŋo dadaa. But tamit leneen mu ngi fa. Su nekkee Sali dafa ubbi salon, Sali di jaay nit yi ne moom xamul boppam. Understand nga? No, maybe. Kay ma wala Gambian bi nee na mu ngi si ñun. Wala pour market. Mënuñ ko. Understand nga? No, i ye a loŋ miŋ fanaŋ mu problème o. Ñun fii we go for the best. No, no, miŋ ka a ke, doolu bi jee. Allow me to come. Sali, bii Sali ye a fansuŋ own media outlet o soto. Tooɲaa bee mu kiliŋ ne ti. Bari bii Sali si any advertisement i ye a dii Sali la, Sali can do it. A la platform o to a ye market. Naa Sali fanaŋ si taa noo le, niŋ n naata Mandinka version ne, Mandinka video la, she could contract the Mandinka people, the Fulas to do the job. I te a fo la Sali moo noo. Bari Gambianoo naturally, Sali ye supermarket o yele i la kooɲoo to, or mini market o, niŋ i maŋ i hakiloo tu a la couscous ɲolu niŋ a la beere meseŋ be kankaŋ na a la, aniŋ a la nice biscuit. Because Gambianoo le mu i ka i paree niŋ a ye i je xol bi mu dog. Gambianoo maŋ lafi Gambianoo ye firiŋ. Niŋ i ye motoo saŋ, Gambianoo i ka a je niŋ moo ka ke friend ti, niŋ luŋ meŋ i ye visa soto a ye kuyaa muta i fee. Niŋ i ye motoo soto a ye kuyaa muta i fee. Niŋ i ye kewo soto a ye kuyaa muta i fee. So Gambianoo maŋ beteyaa ɲoŋ Gambianoo to. Gis nga Kasa, last bala ñu Banku jumaa le, i la banku tayita jumbe. Pour ma empower, comme pour ma, naka lañ ko doon waxee sax, enforce la moo tax ma ne Gambia tamit ñun dañ war a seetaat suñu boppa, ñun Gambian si. Da ngaa gis open mic, xaw ma, lii nii, trade fair. Gambian bi yaa ngi jël stall. Léegi yaa ngi toog, yaa ngi xaar pour nit yi ñu ñëw sa stall bi ñu jënda. How about yow dem nga ba nga génne sa 10,000 nga jël ko stall, nit yi ñëwuñ, demal nga uti gaa ñu ñëw jënd sa bagage. Waaye déedéet, fa ngay nekk lem sa loxo bi toog di wax na ñii de duñu dee support. Ghanaian si seen area si foofu lañ dee dem, because ñooñu ñu ngee market, ñu ngee play music. Soo rombee, "My sister, come and see my product," my nii naa ne le, ñu forcé la, ñu ne la kesal bii nga xool. Waaye Gambian bi dafaa toog. Pride. Pour order sax mu ne la, "Sister bu nice, kaay xool suma bagage yi," problème la. Ñun tamit ñooy suñu own problème. No, saayiŋ kumoo banta le. Hani saayiŋ sunkutoo faŋ, Gambia musoo le sunkutoo, i ka a je siloo kaŋ faŋ, i ka a je, "My sister, how are you?" A be ka i danku. A ye a daa saba a kono niŋ remote control le be a daa kono. I ye a ke la le before. Nte, a maŋ ke i ye a ke n na, I swear to God, nte niŋ musoolu ka beŋ siloo kaŋ ne teŋ, pour ka i kontoŋ. N ka moolu kontoŋ ne sometimes i buka n joo. Gambianoo warata a maŋ feŋ soto. Wo le ye ntelu batandi. Neŋ baa ye rey reylu ak beŋ, a maŋ beteyaa. Ala baraka baake, Sali, kacaa kummayaata baake, Alhaji Bora Jenaba, kacaa maŋ diyaa, niŋ ŋa feŋo fo jee miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, moo ye a diyaata le, baawo nte ye meŋ fo n ko tentuloo. Mbe haka daani la fanaŋ, m be a fo la le ko ali bee baraka, janniŋ m be programme o soroŋ na fanaŋ na partner Bell Aqua, itolu fanaŋ m be a fo la le ko i ye baraka baake, aniŋ na sponsor la EJ Investment, Baluwo Yuna, CK Restaurant, Gamtel, Gamcel, itolu fanaŋ m be a fo la le ko i ye baraka baake fo lookuŋ koteŋ aniŋ minnu be siiriŋ. Ala baraka baake, bye bye, next week. inspire. Xam ngeen rek, affaire bi xam ngeen fan la? Skin care la. 2020 lañ wax de. Waaw. Fii nag mooy kër fan, kër Zero Tache. Perfect skin. Skin care saa su ne rek niñ ko dee defee rek, loo leen soxlaati rek. Maanaam, bu dee da nga am problème si seen skin, yéen xam ngeen fan la. Fii ngeen di ñëw. Suma xarit yeeg am di jàmm yi, nga xam ne tache daf leen sonaloon, xam nga doon xeesal ba lakka xum. Éneew ma leen ko nag, waaye just in case, comme ni ko gars yi di waxee rek, en cas, just in case loolu xew, xam ngeen fi ngeen di ñëw, fi ngeen di ñëw, Skin Care Plus, si yu baax rek la ñoo dox nag, ay baax baax rek. Fu ne la ñoo dem ci réew mi, di leen indi rek nag products yu baax. Du Paris, du Italie, du USA, du fi mu nekk nii sax, boole nañ ci nag Sweden. Fu nekk lañ leen a indilee products. Bu dee tamit nag da nga ñuul rek, ñuulaay jamaa, natural beauty, that melanin dripping, we do have stuff for you as well. Emuñ si skin care products rek, ñu ngi ci cuub yi tamit. Fu ne la ñoo jaar. In fact sax, last commercial bi ñu defoon, waxuñ leen woon ne dañoo dox ci ay kawar 9A grade rek nag. Waaw, we do have bundles as well. Hair, si lu ne la ñoo dox. Ñun ñu ngi ci rafetal jigéen rek, luy taaral jigéen rek. Waaw, boo leen di tukki tamit, bëggoon rek classic suitcase, ñu ngi, dañoo dox ci ay Samsonite. Duñ dee indi any brand of suitcases though other than Samsonite. Comme li ma dee wax rek, boo eggee airport, diri Samsonite dafa am nuñ laa xoolee. Waaw, ngeen ne lan nag? Waaw, skin, ci moom la ñu gën a xamee nag, skin care products, ci moom la ñu gën a xamee. Ñu ngi dox tamit bentey tamit si ay dàlla. Waaye man nag skin care mooy suma specialty. Xam nga rek, jigéen bu sa xar kanam réglé, loo def mu jag. Am nañ Patricia Reina, Kiwi Eye, the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine. I mean, the list can just go on and on and on and on. Lépp loo xam ne rek luy taaral jigéen la, ci yooyu rek la ñoo dox. Skin Care Plus nag, emuñ si Gambia rek, ñu nga United States, ñu ngi Gambia fii. Ba pare, bu dee yaa ngi anywhere in Europe, mun nañ la ko mail within 3 days rek, 3 fan rek nga jot say diw. Emuñ si loolu rek, dañ laa consult tamit. Balaa ñu laa jaay diw, dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xam ne moo méngoo ak sa kanam. Dinañ leen wax tamit ne rek am nañ perfumes, you know, fragrances, men's shirts, accessories. We do dresses as well. We do blouses. I mean, we do shoes. Name it, we do them. Skincare Plus 2020 is our year of perfection. Zero tache. Fi mu nekk nii, réew mi fii, kenn waratu fi tache. Kenn waratu fi am problème kanam. Kenn waratu fi am problème yu picca. Boo ko amee, dafa fekk ne rek ñëwuloo ci place bi fii. Love, love, love like fire. Bring my yobu pena, yobu guma fina. Love, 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 love like fire. Miss V Designer Outlet is the number one quality and affordable stop shop for all your needs. Get your evening dresses, suit and ties, office wears for both ladies and gentlemen, beach wears, sport wears, pure leather shoes for men, quality belts, bags, heels for our beautiful ladies, original perfumes, accessories, and a lot more. Find us at Kololi New Road, opposite Gaddafi Mosque at the Aqua Petrol Station, or call us on 295-3411 or 764-2486. Miss B Designer Outlet. Shop right, look good. Yo, i nimbaara, i nimbaara. All right, okay. Nimbaara, nimbaara. Welcome, welcome. Basically, n lafita dulaa la miŋ ye a loŋ ko it's cool, man, that I can really relax. Wo dammaa dammaa. Yeah, that's... Wo dammaa dammaa. Yeah. Ŋa taa m be samba la jee. That's fine. Grand Villa. That's fine. Salaam alaikum. Yes, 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 yes. Naa, naa, naa. What's up, i nimbaara? Hey, mbaari, i nimbaara. Yeah, actually, n lafita dulaa la, basically, miŋ ye a loŋ ko it's relaxing. So basically, I can spend relax. Niŋ i lafita nii sewo, nii diyaa, naa Grand Villa. It's the best guest house in the Gambia. N be i jiyandi kaŋ Grand Villa Guest House. N na laabuŋolu bee be seneyaariŋ, aduŋ n na buŋolu bee be ɲarandiriŋ komiŋ i be lafi la i la suwo ye tara ɲaameŋ. Ntelu Grand Villa, n na kiliyaanoo la lafinnoo wo le mu kaŋo ti ntelu kaŋ. Naa i ye sabati Grand Villa, i ye i la kodoo nafaa kalamuta. Oh man, this is like a paradise. I know. I so much love this place, man. Thank you, thank you. Trust me, I love this place. N ka moolu samba naŋ jaŋ waati niŋ waati. Yeah. Kaatu jaŋ a ɲoŋo te Gambia kono. Grand Villa. I tell you. Yes, m ŋa bankoo samba naŋ. I love this place. Okay. Yes, yes, m ŋa. I love this place, man. Oh, yeah. Niŋ i lafita n na kuwo kesoo soto la, futa n ma Old Yundum Paradise Estate. Mbaa i ye kumandiroo ke 7527218. Walla i ye futa n na website o to, www.grandvillaguesthouse.com. Grand Villa Guest House.